א גוטן מארגן, א גוטן טאג, מיטוואך פרשת אמור, מען לערנט היינט די שיעור פון מיטוואך פרשת אמור, הגם איך האב אזויפיל צו פארציילן, יעצט קען מען שוין פארציילן מיט א ברייטן מויל, וואס איך האב נעכטן געוואלט פארציילן, איך האב נאכנישט געוואוסט אלע details, אבער די בר מצוה ברוך השם איז געווען א הערליכע קידוש השם, פאר מיך פערזענליך, מיין גאנצע משפחה, און כ'האב הנאה געהאט צו זען אזויפיל ידידים זענען געקומען צו פארן פון דערווייטנס, מענטשן זענען זיך צוזאמגעקומען, איינער זאגט מיר ס'איז געווען א reunion פאר חברותות, מענטשן וואס האבן זיך קיינמאל נישט געזען, זיי האבן געזאגט אה דו הערסט אויך צו, יא, מ'האט אנגעהויבן צו, ס'איז געווארן חברותות אויפן פלאץ דארטן, מ'האט זייער הנאה געהאט, איך האב הנאה געהאט זיך צו טרעפן מיט יעדן איינעם. מענטשן האבן געברענגט ספרים פאר שאלה און אריינגעשריבן דארטן, כ'גיי איין טאג מיט שוין מארגן וועל איך האפענטליך ברענגען איינע פון די ספרים וואס איינער האט אריינגעשריבן, אזוי אזוי ווי די אין קאלוב איז דא א מצבה פון ביידע זייטן אין קליינע אותיות אנגעפילט, ער האט אנגעפילט די page מיט רמזים מיט גמטריאות, עפעס הערליך, פאר דעם אליינס דארף מען א עקסטערע שיעור, איז א א טענקער רב'ס אייניקל דאכט זיך מיר. בקיצור איך האב מארגן דאס עקסטערע שמועס פאר זיך עקסטערע. אבער ס'איז געווען זייער שיין ברוך השם כ'האב הנאה געהאט כ'האב געמאכט די move וואס כ'האב גערופן סאונד ווייל דאס האט געמאכט אז יעדער זאל קענען צוהערן כ'האב מורא געהאט ווייסט פון די זאל כאטשיג ס'איז ספירה האט די לאנצוטער געברענגט טאקע א חזן ווי הייסט ער ר' בערל צוקער געזינגען זייער שיין און כ'האב געהאט אויך א מורא'דיגע מתנה, משה גרינפעלד, ס'קען זיך משה גרינפעלד, ער איז דאך פון די אונזערע חק שיעורים, פון די פון די גוטע פריינד דא, איז שוין געווען אנהייב שיעור האט ער געכאפט די pictures, געדענקסט? פון די חק לרבי יואל, חק מיט שמחה האט ער געכאפט די pictures, ער איז געקומען דארט און איז שוין פון זעקס אזייגער געווען busy, געכאפט pictures, האט אראפגעלייגט אזא גוטן ארבעט, ער איז זייער געשמאק, עס איז דא אמאל א photographer איז זייער talented, אבער ער פארשטייט נישט קיין קינדער, ער ווערט נערוועז ווען א קינד אהין אהער, ער איז געווען אזוי on the ball די גאנצע צייט אז ער האט געהאלטן entertained די גאנצע עולם אזוי, ער האט געכאפט און פארשטאנען ווי אזוי צו צוריקן איין סעקונדע bored, און איך מוז אים געבן א גרויסע הכרת הטוב ווייל ער האט געהאלטן ווארט, ער קומט, ער קומט אן, ער רופט שיקט נישט קיין אנדערע חברה, ער איז דירעקט, ער איז, כאטשיג א צווייטער האט אים גע offer ט ריזיגע געלטער ער זאל קומען אהין דארטן, כ'האב געזאגט און געזאגט און פערטיג איז ער געקומען, איך appreciate עס זייער שטארק, חוץ פון דעם איז ער א גוטער חבר, איז ער א גוטער photographer, איז ער זייער א גוטער nature, און fully fully וויאזוי מען זאגט איך refer אים, ווען איינער וויל א גוטן photographer, ער איז thorough און ער איז פיין, ער deliver ט א delicious א גוטן דזשאב, און ער געמאכט ער געלאזט די positive moment גוט און נאך בעסער. so שכוח פאר אים, אונז וועלן נאך רעדן אביסל שפעטער איינמאל די pictures וועלן ארויסקומען, העל איך שוין פארציילן נאך מער וועגן יעצט איך האב אויך נאר גערעדט וועגן זיין nature וועגן זיין ביזנעס וויאזוי ער האט געטוהן און די פאר pictures וואס איך האב געזעהן אבער אזוי ווי צו מיר זעהן די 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 תוצאות העל מען קען מען נאך אביסל רעדן וועגן אים אבער ס'איז געווען א געוואלדיגע טובה דאס און האב איך געהאט ר' גדליה ווייזער וואס האט אויך מסדר געווען די אורות דארטן אז ס'איז געווען ליכטיג ער האט געמאכט א שיינע colors ארום די גאנצע זאל איך האב נישט צופיל אפילו געדארפט רעדן נאך אויך א טאג פארן decided אפשר זאל מען לייגן ס'איז נישטא קיין music זאל מען לייגן דאס איז אריינגעקומען האט באלאכטן דאס פלאץ, שמחים בצאתם וששים בבואם, ס'איז געווען ליכטיג פון אריין און ארויס, זייער שיין געווען, beautiful. און נאכדעם, אזויפיל איך קען ארומרעדן אלע, פון אלע, פון אלע זייטן, איך וויל נישט פארגעסן פון קיינעם, ווי שיין ס'איז געווען, די די עולם האט זיך צוגעשטעלט, יואלי האראוויץ מיין שוואגער איז געווען דארט און האט אנגעהויבן צו זינגען מיטן עולם, איך האב אפילו נישט געוואוסט, ס'איז נישט געווען באשטעלט, איך האב נאר אזויפיל געזאגט פאר די sound guy זאל אנגרייטן mics, זיך צוגעשטעלט אנגעהויבן צו מאכן געהעריג full choir דארטן. מרדכי קאהן האב איך געזען געזינגען מיט די די עולם, יעדער איינער געכאפט א mic ל דארטן, און ס'איז געווען א גרויסע קידוש השם, כ'האב הנאה געהאט צו זען דאס, יעדער איינער וואס איז געקומען thank you everybody over here, אלע אשר ישנו פה ואשר איננו פה, שכוח תקלוש בעביריכם, תקלוש בעביריכם, יא יא, זייער זייער גוט זייער גוט, עס האט ממש משמח געווען מחיה געווען, שייל האט הנאה געהאט, שייל איז בר מצוה פשעטל איז שיין געווען אמת? דאס deliver ט, האט אפילו געענדיגט מיט דעם מיט דעם דאס, איינער די לעלוב טארנאלאפער רבי געווען האט ער געזאגט כ'האב הנאה געהאט דאס מערסטע ווען ער געענדיגט ברוך השם לעולם מן העולם אמן ו, און דער עולם האט געענטפערט אמן, און ס'איז געווען זייער שיין, ס'איז געווען א גרויסע קידוש השם, ממש מ'קען אזוי ארום רעדן ברוך השם כ'האב הנאה געהאט, ס'איז געווען א געוואלדיגע שמחה. און ווען איך בין אריינגעקומען בין איך נאך געווען פון די ערשטע עשרה ראשונים, בין איך נאך אריינגעקומען פון די פרויען זייט, אינמיטן איז געווען א surprise, ס'איז אנגעקומען חק לישראל'ס פארן גאנצן עולם, פאר מאנטאג און דינסטאג, די גאנצע עולם באקומען א חק, אריינבאשריבן שיין דארטן לרגל השמחה, בר מצוה שי שמעון, בן המגיד שיעור, זייער שיין דארטן ארומגעשריבן מיט די invitation, very nice, very זייער שיין, שכוח ר' פישל. אויפן וועג ארויס. באמערק איך א גרויסן sign דארטן, איך האב עס אליינס נישט געגלייבט, אזא ריזיגן sign דא, איך ווייס נישט אריינגעפיט אין מיין קאר, ווייל איך געפילט איך מוז עס ברענגען אהער, מיטצוטיילן מיטן עולם, קוק אן די טיטלן אליינס לוינט זיך איבערצוקוקן נאכאמאל און נאכאמאל, עס איז ממש דערמאנט מיך פון די מעשה פון יענער וואס מען האט אויסגערופן דארטן און געזאגט ער איז געווען ביי די חופה און הערט די הרב הצדיק הטפט, לאמיך עס ליינען פון דא, המפורסם המפואר והנעלה ראש ישיבה שליטא מכובד מיט ברכה אחריתא, און דער ראש ישיבה איז שטיל ער ענטפערט נישט, איינער גייט צו נו אה, נישט געהערט, אפשר האט מען טאמער נישט געהערט, האט מען אויסגערופן נאכאמאל, הרב הצדיק המפורסם המפואר והנעלה, און ער רופט אויס גאנץ הר ישיבה שליטא, און דער ענטפערט נישט, אמאל אפשר איז באליידיגט, ער וויל נישט, זאגט מען אים, ראש ישיבה, מען רופט אייך אויס, זאגט ער, איך ווייס, רוף נאכאמאל אויס, זאגט ער, וואס איז, דער ראש ישיבה האט נישט געהערט? זאגט ער, יא, איך האב געהערט, איך האב הנאה, לאמיך עס הערן נאכאמאל, איך הער עס נישט אזוי אפט, לאמיך עס הערן נאכאמאל, ס'איז גוט, אמאל האט מען עס ליב צו הערן, ס'איז געשמאק. so anyways, דאס איז געווען אזוי שיין אראפגעלייגט דארטן, ס'איז געווען דארטן אראפגעלייגט, איך האב אפילו נישט געוואוסט דאס, נאר ווען איך בין ארויסגעגאנגען. וואס זעט מען פון דעם message? א מורא'דיגע זאך. אסאך מאל קענסטו גארנישט וויסן ווי א מענטש בארימט דיך און א מענטש באלויבט דיך, און ווייל דו האסט נישט געהערט האסטו נישט קיין אהנונג, אבער מיט דעם אלעם געשענט עס. דאס מיינט צו זאגן האסטו שוין א גוטע reason צו זיין א גוטע mood ווייל דו ווייסט דאך נישט אייביג וויפיל מאל א מענטש זאגט שיינע זאכן אויף דיר. אסאך מאל טראכט מען פארקערט, יא יענער האט גערעדט עפעס, מסתמא האט ער עפעס געזאגט וועגן מיך, מסתמא האט ער, זיכער האט ער מיך בארעדט, דאס איז אסאך סאך שנעלער אנצונעמען, מען ווערט אין א bad mood כאטשיג מען ווייסט נישט און כאטשיג אסאך מאל איז עס נישט אמת בכלל. אבער פארקערט טראכט מען נישט קיינמאל, פארוואס נישט? זאל יא טראכטן אזוי, דו ווייסט? וואס יענער גערעדט מסתמא האט ער געהאט גוטע זאכן אויף מיר. סוי זאלסט זיך פרייען מיט דעם, אפילו ער האט נישט גערעדט, ווייל איך האב נישט געוואוסט אז האט איינער גערעדט דא. נאר נאך די שמחה גיי איך ארויס זעה איך א גרויסן צעטל. זאג ניין ניין דאס בלייבט נישט דא, דאס קומט מיר מיט, איך זאל אויפהענגען די סוכה, דאס איז דאס בלייבט, איך הייס זיך פארפרעימען, ווען האב איך דאס לעצטע מאל געהאט אט דאס? די גרעסטע טיטל וואס איך האב געהאט ביז היינט איז געווען משמח אלקים ואנשים, ברוך השם, מ'איז שוין אביסל מער, מ'האלט שוין אביסל ווייטער ווי אנשים. anyways, you didn't have to, you didn't have, אבער האסט עס געטון, thank you. און נאכדעם איז ארויסגעקומען אויך א שיינע זמירות'ל מיט די ניקלשבורגע נוסחאות פון לג בעומר, וואס ס'הייבט זיך אן מיט די אידרא, כ'האב געוואלט זייער טאקע מ'פארלערנען פאר לג בעומר, מ'פארלערנט דעם אידרא, זאל די עולם קענען מיטהאלטן וואס דער אידרא איז, און מ'זעט דארטן די גאנצע story פון די וויאזוי מירון איז געווארן, פארוואס איז פארוואס לויפט מען צו מירון, אביסל פארציילן אביסל וועגן לג בעומר, און צו קענען פארשטיין אביסל וואס גייט פאר דא, לויט ווי די וואס איז ווערט געברענגט אין די זוהר אויף די גאנצע די גאנצע מעשה דארט מיט רבי שמעון מיט די גאנצע זאך. און נאך אזויפיל דא פארציילן, די ראפשיצער רב'ס יארצייט געווען נאך די הלכות תפילין, נאך די הלכות תפילין האט מען פארציילט אזוי שיינע הערליכע מעשות, מיין טאטע זיין געזונט ארום און ארום, ס'איז געווען אזא געשמאקע חברים מקשיבים, יעדער פארציילט דארטן שיינע מעשות, וואס פון דעם אליינס קען מען רעדן אפאר שעה. על כל פנים, די צייט ערלויבט נישט, דאס איז איין פראבלעם, ווייל ווען איך האב ווען מער שעות, ווען ווען א טאג איז ווען א טויזענט יאר, וואלט איך גערעדט א הונדערט פופציג צוויי הונדערט יאר, אבער עס איז נישט, ס'איז פאר אונז איז עס נאר 24 שעה, מוז איך עס איינטיילן, אזוי ווי די גמרא זאגט זעקס שעה איז דאך פארשלאפן, פון דעם דארף מען, פאר דעם, פאר די ארבעט, בלייבט איבער קוים 15 מינוט איך זאל רעדן, נעם איך א שעה און א האלב, פארשטייסט? מוז מען עפעס טון דא. anyways, so היינט רעדט מען שוין פון מיטוואך דא, נצח, מען האלט שוין טיף אינמיטן נצח, יא. און ווער ס'געהערט די פשעטל האט געזען ווי שייעלע האט ארומגערודערט וועגן נצח. ווער איז דא? okay, מ'וועט שוין באלד הערן. ווער וויל מיך, פיני, ווילסט מיך מאכן נאך א coffee? ווייל ס'איז שוין געווארן קאלט. דו ווילסט מאכן נאך? אה, wow, יא, קוק. מזל טוב, ברוכים תהיה. קום, זעץ זיך אראפ. היינט איז א רואיגע שיעור ווייל ס'איז אביסל אנדערע שעה איז געווען היינט וועגן די שמחה. אבער, שוין, so על כל פנים, ס'דא אזויפיל צו באדאנקען אלע מענטשן. און דאס וועט מען מאכן, כ'האב בעטן שימי זאל אריינלייגן דאס געהעריג, אז מ'זאל עס קענען pause ן דורכליינען. און איך וויל האבן אביסל מחאות נאכדעם, עפעס עפעס דארף מען דא טון, מ'קען נישט סתם אזוי עס לאזן אדורכגיין, מ'האט שוין געדרוקט אויף פאר color, זאל שוין איינער עפעס אדער פרעגן אדער הנאה האבן עפעס, ס'מוז move ן די emotions ערגעץ, שוין, אה, רבי חיים, ברוך השם, שוין, היינט איז די עולם געקומען ברוך השם, הערסט אפשר דארף מען מאכן די צייט ס'זאל זיך אביסל רוקן אפשר, מאכן פארטאגס אזוי ווי יעצט. שוין, אונז גייען מיר טאקע אנהייבן היינט און וויבאלד די שמחה איז געווען האב איך נישט געהאט קיין צייט, איך נישט אז איך פארענטפער מיך, איך זאג סתם אז עטס זעהן mistakes דא, עטס וויסן אז ס'איז פשוט אז ווען איך לייג ווען אריין נאך א נאך א האלבע שעה א שעה וואלט איך מסתמא עס אביסל בעסער פארשטאנען און אביסל בעסער איבערגעגעבן. און אזוי איז עס, די גורל איז יעצט, מיט שם עוד חזון למועד, כ'האף מיט שם איין טאג מוז מען מסביר זיין מער, אבער צום ברוך השם צדיקים דא, אנשים נבונים, קלוגע פארשטאנדיגע תלמידים וואס פארשטייען דבר מתוך דבר, און אפילו מען זעט עפעס פארשטייען זיי פארוואס ס'איז נישט פארשטאנדיג און אבער יא קען מען אריינזאגן מען קען ווי מען זאגט it's open mic to them, אז זעסט עפעס אז איך זאג חול זאמד און ס'מיינט עכט וואכן זאג עס מיר. יא יא איך האב עס געהאט אמאל אלס יונגל האט מיך פארהערט, כ'האב נישט מיטגעהאלטן דאס, און צו קומען צו א פארהער האב איך מיר מורא'דיג מורא'דיג דערשראקן, און די מנהל, די מגיד שיעור, נישט די מגיד, די פארהערער, די מגיד שיעור, די מגיד הער איז געווען, ווי אזוי האט ער געהייסן, מייזעלס, דער רבי נתן יוסף'ס זון. ר' משה יודל. ר' משה יודל, אזא זיסער פארהערער געווען. פארהערט, נו, זאג ווייל איך שבת, און איך גיי, אויב טוט מען היט מען בחול, אויב האט עס באהאלטן, און איך האב געהערט איין ווארט האב איך געהערט משכשייכע, האסט געקויפט משכשייכע, זאגט ער וואס? נאך פון די וואכן, האט עס באהאלטן נאך פון די וואכן, און ער צעלאכט זיך, און איך, וואס האב איך, שוין ווי לאנג האב איך מיך אויסגעזאגט דעם סוד אז ס'מיינט אין די זאמד, און און פאר מיך איז געווען די וואכן, בקיצור, ס'איז געווען אזא זיסע אמעראצעס, אבער ס'איז גארנישט, ס'מאכט זיך אמאל ביי יעדן איינעם ביי די שענסטע משפחות, especially ביי מיך דעמאלטס אלס יונגל, איך האב נישט געקענט אזוי גוט ווי דיך לעזער זיסיא, היינט לעזער זיסיא קומט צום שיעור היינט, מ'מעג פארציילן דאס? דיין תלמידים וועלן געוואר ווערן, דיין חברים וועלן געוואר ווערן, מעגסט נאר, איך בין געווען ביי די PTA, און איינער פון די רעבעס האט מיך געוויזן, שייערעס רבי האט מיך געוויזן, אז יעדן טאג קומען אהיים בחורים, יונגלעך, פארציילן יעדן שבת וויפיל שעות מ'האט געלערנט די וואך אינדערהיים. איז דא איין יונגל דארט, נישט איינס, איין יונגל וואס איז מיט א קביעות, וואס פארציילט, און ער ווייזט מיך אין די צעטל, 40 שעה חק, 45 שעה חק, א שעה חק, יעדער, ער לערנט, ער האלט מיט דעם חק, און כ'האב געזען לויט די numbers אז ער לערנט עס ביז די זוהר. ביז די, ווייל ס'איז 45 minutes, זעט אויס דארטן ער ווארט ביז די 40 יאר, וויל איך ענק זאגן אז ס'דא צדיקים וואס האבן שוין פריערדיגע צדיקים געזאגט אז היינט קען מען שוין לערנען חק מיט קינדערלעך און זוהר מיט חק מיט קינדערלעך אויך, especially די זוהר'ס וואס חק ברענגט אראפ, וואס טייטש די חק ברענגט אראפ זוהר'ס, אזוי ווי די גמרא ברענגט אראפ אגדתא גמרות, ברענגט אויך אראפ די גרינגע זיסע זוהר'ס וואס איז נישט קיין ווילדע, וואס איז נישט קיין זאך וואס איז זייער שווער צו פארשטיין, ס'איז מען עפנט אויף אביסל די horizon און די knowledge אין וואס אין וואסערע מין language ער רעדט, קען מען פארשטיין, מען רעדט וועגן שבת קודש גייט מען רעדן היינט, מען רעדט וועגן הייליגקייט און מען רעדט וועגן קדושה, און אלע אלע גוטע זאכן וואס מען דארף דארף רעדן, מען דארף פארשטיין, מען דארף הערן. אזוי האט מיך אויך איינער טאקע פארציילט אין די נעכטיגע שיעור, די נעכטיגע שיעור איז געווען, איינער האט מיך פארציילט מורא'דיגע זאכן אז אז זאג מיר די subject וואס דו האסט גערעדט דארטן איז געווען א מורא'דיגע זאך, ער האט מידת היסוד, ער זאגט ער האט זיך געמוטשעט געפערליך מיט דעם, און ער האט געזאגט אז דאס וואס די זוהר זאגט אז ס'פארמאכט זיך די פרנסה, די שפע פון דעם מענטש, ער האט עס געזען בדוק ומנוסה, איז אלעס איז אים געגאנגען חדרם, וואס ער האט נאר אנגערירט, יעדע זאך, מ'האט אים בא'גנב'עט, מ'האט אים ער האט פארלוירן, אלע מיני זאכן איז געגאנגען, ווייל ער האט געהאט, ער האט געהאט נעבעך א שווערע addiction, און אזוי ווי ער האט זיך גענומען איבער די ביינער מיט דעם, האט ער פלוצלינג געזען נישט מער נישט ווייניגער ווי ס'עפענט זיך אים אויף די אלע channels, ס'האט זיך ממש אויסגעגראדעט אלעס, ער האט אנגעהויבן צו האבן שמחה, ער האט אנגעהויבן צו האבן געלט, אלעס וואס ער האט געדארפט האבן, ער האט פאר דעם געטון די זעלבע מיני זאכן, ער האט געהאט ביזנעס, ער האט געטון, ער האט געארבעט, ער האט אלעס געטון, but גארנישט איז אים נישט אויסגעארבעט געווארן. און דאס איז ממש straight up, די channels ווערן געפיקסט, א plumber, א plumber קומט, מען פיקסט די pipes, פלוצלינג איז דא וואסער פון די sink, אלעס ארבעט פיין און וואויל, אויב ס'איז דא א leak און עס איז דא, ס'גיסט זיך פון די פון די דאס, און ס'ארבעט נישט די plumbing, ס'איז plain און simple, די אלע זאכן זענען צינורות און channels וואס די אייבערשטער שיקט אונז אראפ שפע, און אויב גייט עס אין ערגעץ אנדערש איז נישט דא, ס'קען, ס'איז ס'איז פוגם אין די אין די אין די ענין פון אראפקומען שפע אויף די וועלט, איז עס דאס האט מיך געזאגט מ'דארף רעדן מער פון דעם, דא האסטו, איך רעד מער פון דעם, און מער צום עוד חזון למועד ווען ס'וועט אונטערקומען מיר רעדן פון דעם, ס'דארף נישט זיין אזוי טאבו, יעדער איינער ווייסט פונקטליך, ס'איז וועגן דעם הייסט עס הידיעה, מ'זאגט חטא הידיעה זאגט מען זיכער מיינט עס ציונות, יא? ס'איז א זאך וואס יעדער ווייסט, אז יעדער ווייסט דערפון איז okay, ס'איז מ'דארף מ'דארף וויסן אז ס'איז דא א struggle און מ'ארבעט דערויף און מ'שטארקט זיך, אזוי ווי א מענטש, יא, we all struggle with our beer bellies ווי זאגט מען עס, ווייסט? אונז האמער, מען טרינקט, מען עסט, קיין עין הרע דריי סעודות, ניין סעודות, חיטקע, און נאך און נאך סעודות, און מען דארף האבן workout, so גייט מען אין א דזשים, אין א דזשים ארבעט מען שווער אפ, און מען מאכט, ברוך השם די בחורים דא קיין עין הרע, איך קען זאגן אז מען ארבעט פיין, יעדער איינער workout, ברוך השם attention שדכנים, און מען ארבעט זיך אויס, but יעדער איינער קען זאגן איין זאך, אז ווען מען ארבעט, ווען you work out, עס איז נישט easy, ס'איז א struggle אין די beginning, מען שוויצט עס דורך, און מען דארף גיין מיט א קביעות, מען דארף ארבעטן זייער שווער, אבער די, שכוח ר' מרדכי, wow! שכוח, א הייסע פרישע קאווע. איך האב געמאכט פריער א קאווע, אבער איך האב געמוזט פארקוקן אבער so עס איז געווארן קאלט. Anyway, שכוח. So ווען מען ארבעט אויס די אלע, די אינעווייניגסטע, די, מען ארבעט אויס די, אזוי ווי א body דארף האבן א workout, אזוי די נשמה דארף אויך א workout, און ס'איז א struggle, ס'איז א struggle, און אסאך מאל ארבעט מען פאלט אראפ, די push-up געלונגט נישט אזוי גוט, אבער if you work and you work and you work at the end, די muscles, ס'מיינט נישט אז ס'ווערט גרינגער די weight, די weight איז נאך אלץ שווער, נאר ס'ווערט גרינגער פאר דיך צו deal ן מיט דעם, ווייל די muscles ווערן שטערקער, so די spiritual muscles דארף מען אויסארבעטן פונקט אזוי ווי די physical muscles, און אז מ'ארבעט אויס די spiritual muscles קען מען deal ן מיט די אלע challenges גרינגער, that's it, ס'ווערט נישט, ס'ווערט נישט, די challenges ווערט נישט גרינגער, נאר but וויאזוי מען deal ט מיט עס ווערט גרינגער, וויאזוי מען האנדלט דערמיט, וואס מען ארבעט זיך, מען ארבעט עס אויס אויף א וועג, וועגן דעם איז דא די אלע ספרים, די חסידישע ספרים געבן זיך עצות און געבן וועגן, אזוי ווי צום נעכטן גערעדט רבי נחמן זאגט אז א מענטש קען נאר טראכטן איין מחשבה אויף אמאל, ס'איז א מורא'דיגע חסד פון הימל, דאס מיינט צו זאגן אויב ס'קומט אריין negative thoughts, דארף מען plain טראכטן פון אנדערע, פון positive thoughts. ביידע צוזאמען קענען זיך נישט ארומשפילן. So אז מען רוקט אים אוועק מיט דא, ס'איז גוט, finished. גייט מען צום נעקסטן. שוין, so דאס איז געווען נאך א זאך וואס די דברי חיים האט מיך איינער אריינגעשיקט, רבי פישל וואגשאל האט מיך אריינגעשיקט די דברי חיים, איך האב אים פארציילט די מעשה פון די איינער וואס האט מיך אריינגעשיקט ממש מיט בכיות פאריגע וואך, ווער ס'איז די בחורים זענען דא געווען האב איך עס אנגעצינדן פאר זיי, איז ער געוויינט, ער זאגט דאס איז תשובה, איך האב מיך ממש תשובה געטון, איך האב אויסגעוויינט מיין, איך בין געליגן אויפן בעט זאגט ער, איך האב מיך געווארפן געווארפן, איך האב עס נישט געקענט אויסהאלטן ממש וויאזוי בכיות איך האב געוויינט ווען איך האב געהערט דעם עד יום מותו תחכה לבוא. אם ישוב מיד תקבלו איי איי איי. ער זאגט אים אזוי מעורר געווען דאס האט זיך ממש ער האט זיך אזוי גענומען וויינען אז ער קיין יום כיפור האט נישט געקענט טון וואס איין line האט געטון צו אים און ער האט זיך אויסגעוואשן זיין הארץ ער זאגט איך האב תשובה געטון האסט מיך מזכה געווען צו תשובה. האט האט מיך געברענגט א אינטערעסאנטע דברי חיים פון די וואכעדיגע פרשה. די וואכעדיגע פרשה זאגט ער שטייט דארטן וויאזוי הייבט זיך עס אן די פרשה, איך מוז צוריק גיין צום אמור יום ראשון מיין איך שטייט עס. לא יטמא לנפש לא יטמא בעמיו כי אם לשער רביתו זאגט ער טייטשט ער דארטן אז א מענטש זאל זיך מטמא זיין בעמיו מיינט צו זאגן בעמיו איז אויך א לשון פון פון, איך דענק שוין נישט די לשון אינעווייניג, איך דארף עס נאכקוקן, אבער א מענטש basically איז זיך מטמא די thoughts מיט דעם וואס ער טראכט אז ער העלפט שוין נישט קיין תשובה, אויף די עבירות זיכער העלפט נישט קיין תשובה, איך בין א טמא'נער יונג, חס ושלום, זיי דיך נישט מטמא מיט אזעלכע thoughts, זאגט ער, זיי דיך נישט מטמא מיט אזעלכע thoughts, דאס איז א טמא'נע thought, צו טראכטן אז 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 ביי דיך העלפט נישט קיין תשובה און דו ביסט א בעל עבירה און און ביי דיר איז גארנישט, דאס איז א טמא'נע thought, מ'טאר נישט טראכטן אזוי, נאר וואס דען, זאלסט טראכטן אז דער אייבערשטער איז דיין ידיד, דער אייבערשטער האט דיך אזוי ליב, און וועגן דעם, ווייל דעם, ווילסטו צוריקהאלטן פון אלע עבירות, אבער נישט חלילה ווערן מייאש און טראכטן צו זיך אז איך בין גארנישט, ס'איז נישט, דער רבי חיים האט עס געהערט פון זיין רעבן, וואס איז געווען רבי יאסעלע, דער ברודער פון דער הייליגער חוזה, רבי יאסעלע האראוויץ פון טארניגראד, איך בין אמאל געווען מיט א חבר, ר' שמעון שטערן פון בין איך געפארן קיין טארניגראד, זיין זיין זיידע זענען געקומען פון טארניגראד, דארטן ליידער זענען אלע אויסגעהאקט געווארן, ס'איז דא איין מאסן קבר דארטן, ער זאגט איך וויל גיין איך וויל גיין איך וויל גיין, ער האט נישט געוואוסט וויאזוי ס'קוקט אויס, די ערשטע מאל מ'איז אהינגעפארן, אונז קומען אהן דארטן, אונז גייען מיר ארויס דארטן, זעהן מיר איין שטיין דארטן אנגעפילט מיט מאס, מיט גרינע מאס, ער האט זיך גענומען וויינען אזעלכע יאמערליכע קולות, ניטאמאל קיין מצבה אבער פון מיין זיידן, און ממש קיין שטיין האט נישט געבליבן דארטן גאנץ, א שטיין האט געקענט צוגיין דארטן פון די בכיות וואס האט געמאכט, די גאנצע וואלד האט געקענט הערן די קולות, מאסן קבר אויסגעהארגעט דארטן. Anyways, רבי יוסף האט אים געזאגט דעם ווארט, און די הייליגע דברי חיים שרייבט עס אינעווייניג, קענסט אריינקוקן די וואכעדיגע פרשה. Anyways, דארף מען שוין יעצט, מ'קען שוין ענדיגן די שיעור, ניין? ברוך השם לעולם ולעולם, ווי האלט מען איצט דארטן? וויפיל מינוט? כ'האב נישט די counter היינט. 20 מינוט? Okay, מ'גייט מאכן שנעל יעצט. זאגט די הייליגע פסוק אמור, קוקטס נאכאמאל, נע, נע, okay. Okay. אמור, אמור ק ק א ט ז, זאגט די הייליגע תורה, וידבר ה', דער אייבערשטער גערעדט אל משה צו משה לאמר אזוי צו זאגן, אמר ה' אל משה לאמר, דבר אל אהרן לאמר, רעד צו אהרן אזוי, זאל זיין, זאל זיין, זאלסט קומען מיט perfection, זאלסט קומען ממש, דו טוסט די עבודה, זאלסט קומען מיט דיין perfection, עס איז דא מענטשן וואס זענען נישט פערפעקט, דאס מיינט צו זאגן אז ס'איז נאך אסאך טיפערע זאכן ווי סתם, סתם פשוט פשט מיינט צו זאגן א בעל מום קען נישט טון די עבודה, וואס ס'מיינט אויך צו זאגן אז פארקערט, אז דו טוסט א עבודה ביסטו נישט קיין בעל מום, ביסט pure, ביסט גאנץ, טו די עבודה, טו דיין עבודה וואס דארפסט צו טון. אבער דבר אהרן לאמר איש מזרעך, מענטש, א מענטש פון דיינע קינדער לדורותם, אשר יהיה בו מום לא יקרב להקריב לחם לאלקיו, זאל נישט מקריב זיין צו צום הייליגן באשעפער זיין שפייז, וואס מיינט די קרבנות. מאן למהר למימר גבר מבנך לא דריין, די היי ביי מימא לא יקרב לקרב קרבנו קודם אלוקה. כי כל איש אשר בו מום לא יקרב. א יעדע מענטש וואס איז דא ביי אים א מום לא יקרב. ער איז זיך, דאס איז אפשר דאס איז זיין מום אז ער דערנענטערט זיך נישט. דאס איז זיין פעלער אז ער פילט אז ער קען נישט קומען נענטער. איז ער נישט פאסיג זאל צו דערנענטערן. איש עיוור, א בלינדע מענטש, א פסח, אדער א הינקעדיגע מענטש, א חרם, איינער וואס איז וואס איז די די נאז איז אים איינגעזינקען. ס'טייטש די צוויי אויגן, ער גייט פון איין אויג צום צווייטן אויג, קען ער נישט, האט ער נישט קיין bump. עס טייטש זיין גלעזער שטייט אים נישט גראד אויף די אויגן. יא, אדער אויסעריא, אדער איינער וואס האט איין איין האנט אדער פיס גרעסער אדער צווייטע, ביי די אלע זאכן, מען קען עס לויט די פשט וואס איך האב פריער געזאגט, קען מען דאס זען זייער אסאך אויכעט, ווייסט, א בלינדע מענטש, he's blind to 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 see his good good side, ער איז בלינד צו זען זיין גוטס, ער זעט נאר זיין שלעכטס, אויב עיוור, אויב פסח, אדער ער הינקעדיג, ער האט מורא, ער פילט ער קען נישט, איך קען נישט גיין אין עבודת השם, איך קען נישט גיין אין דרך השם, איך בין א הינקעדיגער, אוי חרס אדער איינער וואס איז וואס איז איינגעזינקען זיין זיין נאז, ער האט נישט זיין זיין ריח, זיין רוח הקודש, ער שפירט נישט אז ער איז עפעס הייליג, אוי סוריה אדער איינער וואס איז ס'איז איינס גרעסער, ער פילט נאר דא בין איך גוט אבער דא בין איך נישט אזוי גוט, ער קוקט זיך אראפ, ער ברעכט זיך אראפ. הרי כל גבר דבי מימו לא יקרב, גבר אוויר, אוי חגור, אוי חרס ושריע, אוי איש אשר יהיה בו שבר רגל, אוי שבר יד, איינער וואס האט א צובראכענע פיס אדער א צובראכענע האנט, אוי גבר דהאי ביי דבר תבר רגלו אוי תבר ידו, אוי גיביין אדער א לאנגע אויגנברעמען, אוי דק, אדער א דינע הייטל אויפן אויג, אוי תבלל אדער א צומישענונג ביי איינער זיין אויג, אוי גרב אדער א טרוקענע בלאטע, אוי ירפת אדער א פייכטע בלאטער, אוי מרוח אשך אדער מרוח אשך, די טייטש מרוח אשך מרוח אשך, זאגט שוין רשי וואס ס'מיינט אז ס'איז דא אנדערע disability וואס מ'האט, אוי געווין אוי דיקא אוי חילית בעיני' אוי גרבן אוי חזזון אוי מריס פחדן. זאגט די פסוק ווייטער כ א כל איש כל איש איז ראשי תיבות כ א כל איש יעדער מענטש אשר בו מום וואס האט אין אים א מום מזרע אהרן הכהן לא יגש זאל זיך נישט דערנענטערן להקריב את אשי השם מום בו את לחם אלוקיו לא יגש להקריב ער האט א מום ממילא זאל ער נישט דערנענטערן די קרבנות צו מקריב זיין. כל גבר דבי מומא מזרע דאהרן כהנא לא יקרב לקרבו את קרבנא די השם, מומא בי את קרבן אלוקה לא יקרב לקרבו. זאגט די הייליגע נביא יחזקאל הנביא רעדט ווייטער דא ווייטער, דאס וואס מ'האט נעכטן געענדיגט אז ער זאל נישט באקומען קיין נחלה, אין די ערד באקומט ער נישט קיין נחלה אבער ער באקומט פון אלע מתנות וואס מ'געבט אים, וראשית כל וראשית. די אנהייב פון כל ביכורי כל, פון אלע ערשטע געצייטיגטע פון אלעם וואס איז די, וואס הייסט ביכורים, וכל תרומת כל, און אלע תרומה וואס מען שיידט אפ, מכל תרומותיכם לכהנים יהיה זאל זיין פאר די כהנים, וראשית עריסותיכם, און די ערשטע פון ענקער טייג, תתנו לכהן זאל מען געבן פאר די כהן, להניח ברכה על ביתך, ווען עטס עס אוועקגעבן מיינט עטס עטס פארלירן, פארקערט, עטס אריינברענגען א ברכה, דאס איז די איינע פון די גרויסע יסודות, ווען א מענטש געבט אוועק מיינט ער אז ער פארלירט, ער כאפט נישט וויפיל ער פארדינט. אזוי ווי יענער פון רוסלאנד האט מיך אמאל געזאגט, the greatest thing I ever, the only thing I really possessed, what I gave away, וואס איך געב אוועק איז די איינציגע זאך וואס איך האב, ווייל וואס איך האב נעמט מען פון מיר, קען מען אוועק נעמען מארגן, אבער וואס איך האב אוועק געגעבן, דאס בלייבט פאר מיך מיט אייביג, דאס איז מיין ברכה, וואס איך האב געגעבן פאר יענעם, דאס איז א ברכה, ברענגט אריין ברכה אין מיין הויז, וריש כל בכורי כולי וכל הפרשת כולי. מכל הפרשותיכם לכהניו יהא וריש הצפון תתן לכהנא להשראה ברכת אבותיך. זאגט דער פסוק ווייטער כל נבילה טריפה מן העוף ומן הבהמה לא יאכלו הכהנים זאלן די כהנים נישט עסן, בעצם איז א אינטערעסאנטע זאך ווייל די ישראלים טארן אויך נישט עסן קיין נבילות טריפות, נאר דאס קומט מען ארויסצולערנען זאגט רשי אז ס'איז דא איין מאל ווען מען נעמט דעם קרבן און מען מלק אותו מיט א פינגער אזוי, מען שעכט עס נישט מיט קיין כשר'ע מעסער, מען גייט מיט די מוהל מעסער מיט די מיט די מויל פינגער און מ'קוועטשט אים אריין מעג ער עס עסן, so וואלט איך געוואלט מיינען אז אה ער האט עפעס א היתר ער מעג עסן נבילות טריפות, זאגט ער no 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 no, עס איז כל נבילה טריפה מן העוף ומן הבהמה לא יאכלו כהנים, די כהנים זאלן עס נישט עסן, חוץ פון דעם וואס די תורה זאגט דורך מליקה. כל נבילה וטבילה מן עוף ומן בעירה לא יאכלון כהניא, so הייבט זיך אן, דא דא ענדיגט זיך בעצם די הפטורה פון די היינטיגע וואך, אבער די חק continue ט ווייטער צו גיין ווייטער וואס עס שטייט דארט אין יחזקאל מ ה, פסוק א', ובהפילכם את הארץ, ווען מ'וועט איינטיילן דאס לאנד בנחלה תרימו, תרומה לה', זאלט איר אפשיידן א אפשיידונג צום אייבערשטן, קודש מן הארץ, ס'טייטש אלעס איז איינגעטיילט, בלויז איין חלק איז קודש מן הארץ, וואס איין הייליג ארט פון ראנד, אורך 25 אלף אורך, די לאנג איז 25,000, ורוחב 10 אלף, און די ברייט איז 10,000, קודש הוא בכל גבולו סביב, די פלאץ זאל זיין הייליג ארום די גאנצע גרעניץ ארום און ארום, דארטן איז צו בויען די בית המקדש אין אים. ובפלגיסכון ית ארעא באחסנא תפרשון אפרשיסא קדם השם קדשי מן ארעא אורקע עשרין וחמסה אלפין אורקע ופסיא עשרין אלפין קדש ההיא קודס אל קודס זאגן זיי די אראבער זיי כאפן נישט אז זיי נעמען צו מרמז אז דאס איז אל קודס אל קודש קיף ד' סיון קודס אל קודס דאס איז קודש זיי ווייסן אבער זיי רעדן אונז איין אז נו ס'הייסט נישט ס'הייסט אל קודס אל קודס אל מקדסא אל מקדסא אל בית אל מקדסא די הויז פון מקדש פון ווי? ווען איז די אנגעקומען דעם בית המקדש? אין דארטן אין אין ווי הייסט עס דארטן אין Saudi Arabia רופט עס נישט אל קודס, זיי האלטן אז יענץ איז א הייליגע רופן, דאס איז הייליג ווייל ס'קומט נאכן קודש, קודש באמת הקודש. יהיה מזה על הקודש חמש מאות בחמש מאות מריבו סביב, ס'זאל זיין square ארום און ארום, וחמישים אמה מגרש לו סביב, און 50 אמות זאל זיין א ליידיגע פלאץ פארן הר הבית ארום און ארום אויף אלע פיר זייטן. יהא מדין לקדשו חמש מאה בחמש מאה מריבה סחור סחור, וחמשין אמה רווחה לי סחור סחור. און מן המידה הזאת תמוד אורך חמשה ועשרים אלף ורוחב עשרת אלפים. און פון דעם מאס שטעקן, אזא הייסט אזא, ווי הייסט עס, א קאבען, וויאזוי רופט עס רשי? קנה, וקנה המידה, מיט אזא מאס שטעקן, מיט אזא מעסטער, אזא מאס שטעקן. זאלסטו מעסטן, אורך חמשה ועשרים אלף ורוחב עשרת אלפים, די לענג זאל זיין 25,000 פון דעם שטעקענעס, און די ברייט 10,000. ובו יהיה המקדש קודש קדשים, אין אים זאל זיין די בית המקדש וואס איז קודש קדשים. ומן משחת הדא תמשך ארכה עשרים וחמשין אלפין ופרסי עשרין אלפין ובו יהיה המקדש קודש קדשים. זאגט די פסוק ווייטער, קודש מן הארץ היא לכהנים משרתי המקדש יהיה, די הייליגע אפשיידונג פון לאנד זאל זיין פאר די כהנים וואס באדינען דעם מקדש, הקרבים וואס דערנענטערן זיך לשרת את השם צו באדינען פארן אייבערשטן, והיה להם מקום לבתים, ס'זאל זיין פאר זיי א פלאץ צו בויען הייזער אויף דעם, און מקדש למקדש און א הייליגע פלאץ פארן בית המקדש. קדשו מן ארעא היא לכהני די משמשים בית מקדשו די שם יהי, דקריבין לשמשו קדם השם ויהי להון עשה שביק לביתו וכבשן למקדשו. זאגט דער הייליגער שלמה המלך אין משלי ווייטער וואס ער זאגט דא אז א רבי דארף זיך אומקוקן אויף זיינע תלמידים צו זען וואס זיי דארפן האבן און care נעמען פון זיי, אזוי קען ער צוריק באקומען און זוכה זיין צו עסן פון די פרוכט וואס ער האט invested אין זיי, אז ער invest אין זיי אז זיי זאלן קענען האבן פרנסה, ער האט זיין buildings, ער וועט invest ן אז זיי זאלן קענען האבן אזוי ווי ער האט געזאגט נעכטן וועגן די צאן, ער פיטערט די צאן גוטע גראז, ער האט זיין גוטע וואל, ער האט זיין גוטע מילך, ער האט זיין נאך babies, און די אייבערשטער וועט העלפן. אזוי אויך האט ברוך השם כ'האב נעכטן געזען טאקע די תלמידים זענען געקומען פון די פריערדיגע יארן, און ברוך השם זענען שוין היינט קיין עין הרע א גרויס חלק פון זיי ברוך השם טאטעס, און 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 פון איינס און פון צוויי און פון דריי קינדער, די אייבערשטער העלפן נאך בקרוב פאר אלע, און דא אויך פאר אונז אלע דא, attention שדכנים, און אם ירצה השם זאלן טאקע אלע געהאלפן ווערן. ודי חלב עזים זאגט ער אזוי, הייבט אן משלי כ"ז, כ"ח, כ"ז הייבט זיך עס אן, פסוק, קאפיטל כ"ז, פסוק כ"ז, שוין נאכאמאל וואס געשען איז, ודי חלב עזים ללחמך ללחם ביתך, און וועסט האבן גענוג מילך פאר די ציגן דיך צו שפייזן, און ללחם ביתך און צו שפייזן דיינע גאנצע הויזגעזינד וחיים לנערותיך, און ס'וועט זיין געבן לעבן פאר דיינע יונגע, במילא זאל אבאכט געבן אויף דיינע שאף, ווייל ס'גייט, וועם וועם היטסטו אפ? דו היטסט אפ פאר דיך, דו גייסט פון דעם פארדינען, so טו טו גוטס פאר יענעם וועסטו פאר דיר אויך אויך גוט פארדינען. יעצט הייבט זיך אן א נייע קאפיטל, כח, כ"ח, אין משלי. נשיא ואין רודף רשע, און ווען ס'קומט די רשעים, ווען ס'קומט א בראך אויף זיי, אנטלויפן זיי, און זיי פאלן מיט א קלייניקייט, אפילו קיינער יאגט זיי נישט נאך, אבער צדיקים כפתור יבטחו, צדיקים האבן אזעלכע בטחון, אז אפילו ס'קומט scary זאכן, זיי ווערן נישט דערשראקן, ווי א יונגע לייב פארזיכערן זיי זיך מיט די גבורה און מיט אמונה פונעם אייבערשטן. בפשע ארץ רבים שריה, וועגן די זינד פון לאנד זענען דא אין איר אסאך הערשער, ס'איז נישט גוט פאר מענטשן וואס מען פאלגט נישט קיינעם, וואס פאלגט קיינעם נישט, ובאדון מבין יודע כן יאריך, וועגן א מענטש וואס פארשטאנדיגט ווערן פארלענגערט די צארן פונעם אייבערשטן און ער ברענגט נישט די שטראף. גבר רש, א דיין וואס איז ארעם, ועושק דלים און א רויבער וואס בארויבט ארעמע לייט. מטר סוחב ואין לחם, מיינט ער אזוי ווי א דיין וואס איז ארעם אין תורה און ער בארויבט ארעמע לייט, ווייל ער פסק'נט שנעל. ער איז אזוי ווי א רעגן וואס פארפלייצט און ס'איז נישטא קיין תבואה. רעגן איז גוט פאר תבואה, ס'מאכט וואקסן. וואס טאמער מ'גיסט אזויפיל רעגן ווערט עס א flood. so ס'איז א thin line פון יא ביסט א דיין זייער פיין און וואויל, אבער ווען דו גייסט און הייבסט אן צו נעמען ווי הייסט עס נאר שוחד מיט אלע זאכן ביסטו נישט קיין ביסטו נישט קיין עסקן ביסטו א עשקן. יא ס'איז פון איין פינטעלע רעכטס לינקס. so דו קענסט זיין א עסקן וואס איז זייער גוט און טאמער חס ושלום טוסטו עפעס צו בארויבן פון איינעם אדער בא'גנב'ענען איינעם און צו טון אלץ אין א נאמען פון עסקנות ביסטו ביסטו א רויבער. אבער פארשטייט זיך אז דו ביסט טוסט גוטס באקומסטו די גרעסטע שכר אויף די וועלט. און דו גייסט איין פינטעלע ארויף און דורך דעם בארויבסטו א צווייטן, איז רחמנא ליצלן. עוזבי תורה יהללו רשע, די וואס פארלאזן די תורה זיי לויבן אויס לויבן אויס דעם רשע, ושומרי תורה יסגרו בם, די וואס היטן די תורה רייצן זיך און זיי קריגן זיך מיט די רשעים, אנשי רע לא יבינו משפט, די שלעכטע מענטשן פארשטייען נישט אז עס וועט קומען א משפט אויף זיי, אזוי ווי רשי זאגט יושטיצע בלעז, justice. דו ווייסט נישט אז קומט justice איז דעם ווער איז דיין, מ'וועט דיך אין איין טאג טריפן, און און ס'גייט קומען א משפט זאלן תשובה טון און ניצול ווערן, און מבקשי השם יבינו כל, די וואס אבער פארשן דעם אייבערשטן זיי פארשטייען זיי גוט סיי גוטס און סיי שלעכטס, און קוקט אריין אין רשי זאגט ער ס'גייט אויפן דור המבול, אז די אנשי רעה זענען געווען די מענטשן פון לא יבינו משפט, זיי האבן נישט געגלייבט אז ס'גייט קומען א דאס, ממילא זענען געווארן פארטיליגט אינגאנצן, מבקשי השם איז געווען נח יבינו כל, ער האט געטראכט און פארשטאנען גוט, האט ער געבויט און איז ניצול געווארן. זאגט די משנה מסכת סנהדרין פרק א', היינט גייען מיר לערנען וויפיל משנה'ס? זעקס משנה'ס, גאנץ גרויסע but געשמאקע משנה'ס. די משנה איז דא אין מסכת סנהדרין זאגט אזוי, מען האט יעצט גערעדט אז ס'דארף זיין justice, נו וויאזוי איז דא justice? ס'דא א בית דין, ס'דא דריי מיני בית דין'ס, ס'דא א בית דין פון דריי, ס'דא א בית דין פון עס וויפיל? twenty אז ווי זאגט ער עס? עשרים ושלושה, 23, ס'קען נישט זיין even ווייל ס'מוז זיין איינער זאל מכריע זיין, און נאכדעם פון 71. so לויט ווי הארב די זאך איז דארף מען גיין צו יענע court עס צו זאכן. למשל אויב איינער האט א קליינע dispute מיט א צווייטן קען ער גיין צו דריי מענטשן דריי הדיוטים. אויב איינער האט שוין אביסל מער א serious זאך דארף מען האבן דריי מענטשן מומחים, דריי דיינים מומחים. אויב ס'איז דא א זאך וואס איז שוין דארף מען גיין צו די higher courts, צו די צו די higher court, דאס דארף מען שוין האבן 23. אויב ס'איז ממש דיני נפשות איז 23. אויב אויב ס'איז ערנסטע זאכן ווען א כהן גדול וואס מ'דארף impeach ן, אדער א א א די אלע זאכן וואס, וויאזוי? עגלה ערופה וכו' וכו', אוו דארט דארף מען שוין האבן supreme, די אלט, וויאזוי הייסט עס די די high supreme court פון די גאנצע זאך, די העכסטע, די אלע courts, די justice system וואס אונז האבן היינט איז גע base ט אויף די אויף אונזערע הלכות, אויף די סנהדרין און אויף די אלע אלע זאכן. יעצט גייען מיר אריינגיין דא, עס איז טאקע געווען מיט נאפאליען ווען ער האט ווען ער איז געווען די נאפאליען באנאפארטע ווען ער איז געווען די leader דעמאלטס פון א גרויס חלק פון די וועלט, האט ער דעמאלטס געזאגט אידישע קינדער עטס האטס ענקער הלכות, מאכטס ענקער אייגענע סנהדרין. און ס'איז טאקע צוזאמגעשטעלט דעמאלטס א סנהדרין, און ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט עפעס. און לעצטנס האט מען אויך אין ארץ ישראל געוואלט מאכן א סנהדרין, מען האט עס אנגעגרייט כאילו, הרב שטיינזאלץ האט געדארפט זיין דער ראש הסנהדרין, און ס'איז געווען גאנץ א גאנץ א גוטע סיסטעם, אבער ס'איז געווען א געווען א issue, ווייל ס'איז שווער היינט צו קענען יעדער איינער זאל agree ען מיט מיט דאס, דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס משיח איז נאכנישט דא, פשוט א technical סיבה, וועלכע הוט גייט ער אנטון? וואסערע מין, וועלכע הוט גייט ער אנטון אז די גאנצע פאלק זאל זיין גרייט פאר דעם? ממילא אז ס'איז נישט דא, וויאזוי ווילסטו עס זאל קומען? כ'דענק מען פלעגט פארציילן אז ר' הערשלע קרעטשניפער זכר צדיק לברכה האט געזאגט, זאל שוין זיין ליובאוויטשער רבי משיח, אבער ווי איז דער שטריימל? יא, so על כל פנים מ'דארף האבן די אחדות, איינמאל מ'האט די אמונה, וועגן דעם זאג איך אייביג אז פושקינא, ווען מען גייט אויף פושקינא אין אומאן, קען מען זען און פארשטיין וויאזוי משיח קען יא קומען. ווייל דארטן זעסטו מענטשן מיט אלע מיני היטן און קיינער פאלט אפילו נישט איין צו טראכטן אדער פרעגן פארוואס גייסטו מיט דעם קאפעליטש, פארוואס גייסטו יא מיט א היט אן א היט. יעדעם איינער איז גרייט אויף יעדן איינעם צו זאגן okay אז דו ביסט משיח, איך נעם דיך אן, איך גיב דיך א hug דא אויף פושקינא. ס'איז א מין mindset. און דאס איז בעצם גאולה. אין די מאמענט ווען יעדער איינער וועט קענען משיג זיין אז ס'איז נישט לויט דיין judgment וואס יענער קען זיין דער גואל, דעמאלטס קען מען אויפנעמען א משיח, נאר זיין משיח קומט יעדע דור, נאר די עולם נאכנישט ready, די מאמענט די עולם וועט זיין ready, העט מען זעהן אז דאס איז עס, בקיצור, דעמאלטס האט מען געוואלט מאכן א סענאט, די אייבערשטער וועט העלפן עס וועט קומען, העט שוין זיין אזא מין קלארקייט, אזא מין התגלות אז יעדער וועט זעהן קלאר, מען וועט נישט דארפן קיין הסברים מיט קיין משלים, מען וועט זעהן אפן. זאגט די הייליגע משנה מסכת סנהדרין פרק א', משנה א', דיני ממונות, וואס האנדלט זיך מיט דיני ממונות, ס'טייטש הלוואות מיט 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 הודאות, אזוי ווי שטייט אין ברטנורא, בשלושה איז גענוג דריי, זאגט ער הדיוטות, עס מיינט נישט idiots, but אזוי ווי אזוי ווי idiots זענען פשוט'ע, הדיוטות מיינט פשוט'ע, הדיוט, א ברכת הדיוט, יא, זיי זענען הדיוטס, הדיוטות. אויב האנדלט זיך מיט גזילות וחבלות. וואס איז גזילות וחבלות? מ'רעדט פון body injuries, די זאכן. בשלושה דארף מען אויך דריי דיונים. נזק וחצי נזק, איז ווען איך זאג חצי נזק דערמאן איך מיך פון די בדחן אין מונקאטש. די בדחן אין מונקאטש איז געווען. ווער געדענקט, ווער ס'ווייסט פון אים, פרעגט ענקערע עלטערן, ענקערע זיידעס, ס'איז געווען א בדחן וואס האט געהייסן ר' חיים מענדל. ר' חיים מענדל איז געווען א תלמיד פון חצי נזק. פון, יא, חצי נזק. חצי נזק איז געווען א בדחן אין מונקאטש, ביי די מנחת אלעזר. און די מנחת אלעזר האט געהאט צייטן וואס איז געווען, געדארפט האבן אביסל א light humor, פלעגט ער אריינגיין, מ'האט געוואוסט חצי נזק גיי אריין. פארוואס האט ער געהייסן חצי נזק? ווייל זיין נאז איז געווען אזא אראפגעהאקטע נאז. און ער האט פארציילט א מעשה שהיה, ער איז אמאל געגאנגען אויף בעלז, ער האט געזען דעמאלטס אין מונקאטש און בעלז האבן זיך נישט אזוי וואס ווייסן די היינטיגע חברה, okay, מיר זאלן נישט רעדן וועגן דעם, anyways, so איז ער אריינגעגאנגען אמאל אין בעלז זאגט ער, און מען פלעגט כאפן שריים דעמאלטס, איז ארויפגעפאלן איין שטיקל הערינג שריים אויף זיין נאז, און די עולם געכאפט און געכאפט, ער ווייסט נישט ווער ס'האט גענומען די שטיקל נאז, but ס'פעלט אים, און איינער האט געהאט שריים דעמאלטס, על כל פנים ער פלעגט משמח זיין אייביג ווען ער געקענט דאס איך האב שוין פארשטאנען, okay לאמיר רעדן וועגן חצי נזק, okay לאמיר גיין ווייטער. תשלומי כפל ותשלומי ארבעה וחמישה ושלושה, די ענינים דארף מען האבן א בית דין פון דריי, האונס המפתה והמוציא שם רע איז אויך גענוג בשלושה, דברי מאיר זאגט ר' מאיר, חכמים האבן געזאגט מוציא שם רע בעשרים ושלושה, דא רעדט מען שוין פון א מוציא שם רע, דאס דארף שוין ווערן גע'פסק'נט, דאס דארף מען שוין האבן יא א בית דין פון 23, פארוואס? ווייל דארטן איז דא א ענין פון טויט שטראף, מפני שיש בו דיני נפשות, איינמאל ס'איז דא דיני נפשות איז נישט גענוג דריי, דארף מען האבן 23. משנה בית, מכות, ווען ס'קומט צו משפטים וואס מ'דארף באצאלן, מ'דארף געבן מלקות, 39 מלקות, בשלושה איז גענוג דורך דריי דיונים. משום ר' שמואל אמרו, פון ר' שמואל זאגט מען בעשרים ושלושה, אז ס'דארף זיין 23 דיונים. יעצט גייען מיר רעדן וועגן אין די צייטן דעמאלטס איז נאך נישט געווען קיין לוחות דעמאלטס, דעמאלטס פלעגט אלעס מאכן די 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 עיבור החודש האט מען געדארפט מאכן מיט א בית דין אויך, so עיבור החודש, מקדש זיין די חודש בשלושה געווען נאך דריי דיונים, עיבור השנה איז געווען בשלושה, דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר, רבי שמעון בן גמליאל אומר, בשלושה מתחילים, די דיון דיונים הייבט מען אן מיט דריי דיונים, ובחמישה נושאים ונותנים, און מיט פינף קומט פאר די פארהאנדלונגען, וגומרין און מען ענדיגט עס בשבעה מיט זיבן, אויף דעם איז געווען א סימן פון די ברכת פון די פון די ברכת כהנים. יברכך ה' וישמרך איז דריי ווערטער, יאר ה' פניו אליך ויחנך איז פינף ווערטער, ישא ה' פניו אליך וישם לך שלום איז זיבן ווערטער, דאס איז געווען די סימן פון די דריי. ואם גמרו בשלושה מעוברת איז דאך אויך הייסט עס אויך א עיבור. משנה ג', סמיכת זקנים דאס האסט פריער געזאגט חיים אזוי אזא יעדער זאגט, ארויפלייגן די הענט פון די זקנים אין ועריפת עגלה, די עגלה עריפה, דאס איז געווען בשלושה, דברי רבי שמעון גאלד רבי שמעון, רבי יהודה אומר בחמישה מ'דארף האבן פינף דינים, החליצה און והמעינים, צו געבן חליצה אדער ממאן זיין איז גענוג דארף אנקומען פאר דריי דינים בשלושה, נטע רבעי, אויסלייזן די פרוכט פון די פיר יאריגע בוים און מעשר שני, שאין דמיו ידועין איז אויך בשלושה, ההקדשות, אויסלייזן הקדש זאכן איז אויך בשלושה, הערכין, באצאלן פאר הקדש די אפשאצונגען נדרים, המטלטלין, אויב באצאלט דורך מטלטלין, איז בשלושה. רבי יהודה אומר אחד מהן כהן, אויב איינער פון זיי פון די דריי מענטשן, אבער דארף זיין א כהן אויך. והקרקעות, אויב מען באצאלט דורך properties, דורך הייזער, פעלדער, תשעה דארף זיין ניין, וכהן און די צענטע דארף זיין א כהן. ואדם, און די אפשאצונג פון א מענטש, ווען מען שאצט אפ דמי פלוני עלי, מען זאגט יענער מענטש זאל זיין אזוי און אזוי ווערט, כיוצא בהן איז אויך אזוי ווי הייזער און פעלדער. אז כאטשיג ס'איז אזוי ווי אזוי ווי קרקעות. משנה ד'. ס'איז דא עבירות וואס א מענטש טוט זיי קומט אים טויט שטראף. יעצט גייען מיר לערנען פון פרק ז' ביז פרק י"א גייט מען אויסרעכענען די עבירות, די משפטים פאר אזעלכע עבירות הייסן דיני נפשות. דיני נפשות, צו משפט'ן any דיני נפשות דארף מען האבן בעשרים ושלושה, דארף זיין 23 דיונים, הרובע והנרבע, דאס איז א בהמה א רובע און א נרבע, איז דארף מען פסק'נען דורך דעם אז מען הרג'נט די בהמה בעשרים ושלושה, זעט מען אפילו א בהמה צו הרג'נען דארף מען אויך, איז אויך, ס'איז נישט קיין נישט קיין גרינגע זאך, מען דארף הרג'נען דארף מען אויך, דארף מען אויך נאר עשרים ושלושה, שנאמר, דאס לערנט מען אויס פון א פסוק וואס עס שטייט, והרגת את האשה ואת הבהמה, דאס הרג'נען די פרוי און די בהמה, ואומר ואת הבהמה תהרוגו, די בהמה זאלסטו הרג'נען, לערנט מען ארויס פון דעם אז פונקט אזוי ווי דארף זיין א מענטש צו הרג'נען דארף מען האבן א בית דין פון 23, אזוי ווען מען האט א בהמה דארף מען אויך האבן 23. שור הנסקל, א אקס וועלכע וואס האט געהארגעט א מענטש, און מען דארף ווערן פארשטיינערט, דארף מען אויך משפט'ן מיט 23, שנאמר, השור יסקל, שקל ישקל השור, השור יסקל שקל המעגל, השור יסקל וגם בעליו יומת. און לערנט מען ארויס פון דעם ער זאגט וגם בעליו זיין בעל הבית אויך, כמיתת הבעלים, אזוי ווי מיין בעל ווערט געהארגעט מיט 23 כך מיתת השור. הזאב והארי, א וואלף און א לייב, הדוב הבער והנמר און א tiger, והברדלס און א לעמפ, אנדערע דאס, והנחש און א שלאנג, מיתתן, אויב איינער פון זיי האט געהארגעט א מענטש איז אויך בעשרים ושלושה מיט 23 דינים. רבי אליעזר אומר כל הקודם להרגו ווער ס'הארגעט זיי ערשט איז זכה, מ'גייט ווארטן אויף א בית דין? הרג'ן גלייך איז א danger אין society, הרג'ן גלייך. רבי עקיבא אומר מיתתם בעשרים ושלושה אז אז רבי עקיבא איז טאקע מודה אז א שלאנג דארף מען הרג'נען ליידער מספד, אבער די אנדערע דארף מען יא אויסמשפט'ן. משנה ה'. אין דנין לא את השבט, מען פסק'נט, מען משפט נישט א שבט וואס איז די גרעסטע חלק פון מענטשן וואס האבן געדינט עבודה זרה, וואס עס קומט א טויט שטראף, ולא את נביא השקר, ולא את כהן גדול, אלא על פי בית דין של שבעים ואחד, דאס איז שוין א heavy ער זאך, דארף מען האבן 21 דיינים, ואין מוציאין, מען גייט נישט ארויס למלחמת הרשות, א מלחמה איז נישט קיין מלחמת מצוה, א מלחמה פון רשות דארף מען האבן א די vote פון seventy two, אלא seventy one, אלא על פי בית דין של שבעים ואחד. אין מוסיפין על העיר, מען פארמערט נישט אויף די שטאט ירושלים, מען דארף annex ן נאך א חלק, דאס וועט הייסן שכונת ציון אדער שכונת מבשרת ציון, מען דארף מאכן גרעסער ירושלים, יא? דארף עס אויך זיין אויך מיט אלע אזהרות, און אויף די אזהרות איז די הויפן בית המקדש, אלא על פי בית דין של שבעים ואחד. אין עושין סנהדריות, מען מאכט נישט קיין קלענערע סנהדרינס אין לשבטים פאר די שבטים אלא על פי בית דין של שבעים ואחד. אין עושין עיר הנידחת, מען מאכט נישט קיין אפגעשטויסענע שטאט אלא על פי בית דין של שבעים ואחד. ואין עושין עיר הנידחת בספר, דארטן לעבן אין די גרעניץ מאכט מען זיכער נישט ולא שלש, מען מאכט נישט חרוב דריי אפגעשטויסענע שטעט ווען איינס לעבן צווייטן, אבל עושין אחת ושתיים, פארוואס דארט האב איך מורא אז כ'וועל עס אויסהרג'נען יעדן איינעם, העלן די גוים דארט וואס וואוינען אינדרויסן דאן זען אה, ס'איז דא ס'דא property און זיך אריינרעקן דארטן, און דאס טאר מען נישט טון, פארלירן פון דעם לאנד פון ארץ ישראל. משנה ו', סנהדרין גדולה, די גרויסע סנהדרין האט זיך שבעים ואחד געווען פון 71 דיינים, וקטנה, און איינע סנהדרין וואס הייסט א קליינע סנהדרין, איז של עשרים ושלושה פון 23, און מנין לגדולה פון ווי לערנט מען ארויס אז די גרויסע סנהדרין איז של שבעים ואחד אז ס'איז געווען 71, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, אספה לי שבעים איש מזקני ישראל, און במדבר שטייט דארטן, נעם איך צוזאם 70 מענטשן פון די עלטסטע פון די אידן, און משה על גביהם, משה איז געווען איבער זיי, און הרי שבעים ואחד קומט אויס 71. רבי יהודה אומר זאגט ניין אז שבעים, שבעים מיינט אויכעט אלעס 70, ס'איז נאר 70, ווייל אויסער משה זענען געווען נאר 70 זקנים, רבי יהודה האלט אז משה איז נישט געזיצן צוזאמען מיט זיי ווען מ'האט געפירט די דין תורות. און מנין לקטנה פון ווי לערנט מען אויס אז די קליינע סנהדרין שהיא של עשרים ושלושה עס דארף זיין פון 23 דיינים שנאמר ושפטו העדה והצילו העדה, די עדה זאל משפט'ן און די עדה זאל מציל זיין, עדה שופטת וואס איז משפט וואס איז מחייב, עדה מצלת, און עס איז דא איין עדה וואס איז מציל מזכה, האלט מען שוין וויפיל עדה און עדה איז, עדה plus עדה איז 20, אריין עשרים, פון ווי ווייס איך אז עדה איז 10, ומנין לעדה שהיא עשרה, שנאמר וואס שטייט, עד מתי לעדה הרעה הזאת, ווילאנג וועט נאך אנגיין די שלעכטע עדה, ווער איז די עדה געווען די שלעכטע עדה? די מרגלים. פארוואס רופן זיי 10? ס'איז דאך געווען 12. ווייל יצאו יהושע וכלב, יהושע און כלב זענען אנגעקומען דארטן, זיי האבן געכאפט די ערשטע געלעגנהייט זיי גייען קומען אן דארטן, מען גייט יעצט בעצם גיין מרגלים, און זיי זענען געווען אונזעריגע חברה, זיי גייען גיין, אה, מען קען אריבער כאפן מקום הקדוש יעצט, מען קען גיין יעצט די אבות, געט א פיץ אראפ פון די פלאן, פלוצלינג איז ער נישטא, יהושע כלב! ער איז דארטן אויף די group, ער איז געפארן יעצט צו מקום הקדוש, נישטא מער, נישטא מער! דעמאלטס האט מען געזען דאס אז ס'איז א מורא'דיגע זאך, מען קען זיך אריבער כאפן צו א צדיק, דארטן איז געווען זיי האבן געהאט מקומות קדושים, ס'איז נאך נישט דעמאלטס געווען קערעסטיר, ס'איז נאך נישט געווען דעמאלטס אומאן, דאס איז די איינציגע מקומות קדושים וואס האבן געהאט, איז געווען מעבר לים, איז געווען צו פארן דארטן, געהאט א געלעגנהייט, ביסט שוין דא און כאפט זיך אריבער. כ'דענק איך בין אמאל געווען stuck אין Turkey, ווייל ס'איז געווען דעמאלטס COVID און זיי האבן אונז נישט געלאזט ארויפגיין אויפן פליגער, בקיצור, מ'האט גע try ט צו גיין אויף אומאן דעמאלטס, ווער ס'געדענקט דעמאלטס יענע יאר, מ'האט נישט געלאזט, זיי האבן געווען אין טערקיי, און אין איסטאנבול, וואס טוט אין איסטאנבול? איסטאנבול האט אמאל געהייסן קאנסטאנטינאפל, אדער קישטא, און שפעטער האט עס געהייסן איסטאנבול. און וואס טוט א איד אין טערקיי, אפגעטון אויף טערקיש, וואס טו איך? א סמיכת חכמים, אונזער זיידע, ר' נפתלי כץ, איז געווען אויפן וועג דארטן, איז אוועק דארטן, ער ליגט דארטן. זענען מיר אלע אריבערגעלאפן דארטן צו סמיכת חכמים, און guess what, אונז קומען אן, מ'האט אונז נישט אריינגעלאזט. COVID. זיי האבן מורא געהאט אז די נפטרים וועלן חלילה כאפן COVID, און דאס, און מען וועט נאך זאגן דעמאלטס אז זיי זענען אויך געהארגעט געווארן דורך COVID, קענסט דיך פארשטעלן. so, anyways, וואס האבן געטון גלייך, מען כאפט אריבער, מען כאפט זיך אריבער צום מקומות הקדושים. זייער אינטערעסאנט, איך האב עס ליב צו טון איבעראל וואו איך גיי, איך בין אמאל געווען אין דזשאמעיקע, אין דזשאמעיקע גאר, און איך קום אן, איך בין געפארן ערגעץ אין די מרחקים דארט מיט די רעבעצן, מיט זאג איך לייג אריין אין די כלי Jewish cemetery near me, one point one mile פון דא, זאגט ער ווי האסטו אזא זאך? אין דזשאמעיקע? נישט דזשאמעיקע קווינס רבותי, נישט לעבן די airport, אין דזשאמעיקע דארטן, דזשאמעיקע, איך קיצור אונז פארן אהין דארטן, איז דא א קליינטשיגע בית החיים מיט גאר אלטע אלטע בתי חיים'ס דארטן, כ'מיין ס'זענען נאך געווען פון די פון די ים רויבערס, כ'ווייס פון די וויאזוי הייסן זיי די pirates. די pirates אדער יא זיי האבן נאך געהאט דעמאלטס אנדערע jobs ווי היינט. און זיי ליגן דארטן, עס איז געליגן עפעס איין אלטע, אינמיטן זעה איך איין נייע מצבה, אבוחצירא, טרעף א נייע קברי צדיקים דא, שוין, מען האט געזאגט א תהלים דארטן, מתפלל געוועזן, און געפארן ווייטער. איך קום אן צו חבד אין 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 וויאזוי הייסט עס אין פונטא קאנא, פונטא קאנא הייסט עס? אין די הויפט שטאט דארטן, פארציילן זיי מיר אז א מורא'דיגע מעשה, דער בחור איז א בחור געווען און געארבעט דארטן, און ער האט געהאט א שרעקליכע accident, און ער איז אוועק, און ס'איז געווען פונקט א פארצופעלישע זאך, איינער געמאכט א destination wedding אין דזשאמעיקע, און ס'איז געקומען דארט יענער גערופן, א חלק פון די פון די דאס איז געווען צו ברענגען 10 ליובאוויטשער בחורים ס'זאל זיין מנין ביי די חתונה, און די 10 בחורים זענען געווען, אינמיטן קומט אריין א call אז ס'איז דא עפעס א אידיש, נישט געוואוסט ווער דאס איז, מ'האט identified די אידישע נאמען, און די חבד רבי צו וואס מ'זאל טון דא, און עס איז געווען א סייעתא דשמיא, זענען אריבערגעגאנגען די גאנצע מנין, מ'האט געמאכט א א מורא'דיגע לוויה, און מ'האט קובר געווען להלכה, זיי האבן געוואלט נעמען די body און טון אלעס וואס זיי האבן געוואלט טון, זיי זענען אריינגעקומען גלייך, ס'איז געווען די קבר ישראל, זוכה געווען צו מורא'דיגע זאכן, זעט אויס ער געהאט גרויסע זיידעס און געהאט א זכות אבות, און איך ווייס נישט, קען זיין ער איז געווען א צדיק, איך ווייס נישט, ער געהאט זיין story, I don't know, זיין journey האט זיך געענדיגט דארטן, אדער אנגעהויבן דארטן, I don't know, און ס'איז אנגעקומען אויסגעקומען אז איך בין דארט געווען. I was born in, he was, יא, דו געדענקסט, און זיי האבן געזאגט דארטן, איך האב עס נאכגעקוקט נאכדעם אויף די קהלה, האט מען reported אויף די קהלה ווען ער איז אוועק, האט מען געזאגט, he was born in Negril, he live, ער איז געבוירן אין Negril? He was born in Negril, he was raised in Negril. And he died in Negril. און איך האב געמיינט צו זאגן he was born in a grill, אין א grill, and he was raised in a grill, and he died in a grill. ווייל די שטאט הייסט Negril. ס'איז געווען א נעפל קוגל, ווייסט איך מיין? so he was, so he was born in Negril, ער געבוירן שוין דארטן. ער געבוירן שוין דארטן, זיין טאטע איז געקומען אהין דארטן. Anyways, אונז ווייסט מען נישט, אונז פארשטייען מיר נישט, אבער אזוי איז אויסגעקומען אז אונז האבן געדאווענט דארטן, און פונקט האט מיך דער חבד רבי געזאגט אז ער האט געהאט א מורא'דיגע לוויה, און ס'איז געווען א גרויסע סייעתא דשמיא, anyways. So anyways, so זעט מען אז אמאל דארף מען צוגיין, מען גייט אהין, מען קען נישט קיינמאל וויסן וואסערע תיקונים מען מאכט מיט דעם. צוריק דא, מען זעט מען גייט איין ווארט אהין קען מען אראפגיין נאך א דריי פערטל שעה. עד מות אל עדה הרעה הזאת, יצאו יהושע וכלב, יהושע און כלב זענען אוועקגעגאנגען, זענען געגאנגען, מען איז געפארן צו, ווי? קיין חברון זענען זיי געגאנגען? ס'איז געווען שבת חסרה? וואס איז דאס? מיר פארן, anyways. און מנין, פון ווי לערנט מען ארויס להביא עוד שלושה, מ'דארף צוגעבן נאך צו די 20 דיינים, ווייל ס'זענען דאך געווען עדה plus עדה איז 20, ווי קומט אריין די נאך די דריי? ממשמע שנאמר לא תהיה אחרי רבים לרעות, זאלסט נישט זיין נאך נאך די רבים לרעות, שמעני שאהיה עמהם לטובה, מ'דארף זיין מיט זיי, מיט דעם רוב צום גוטן, אם כן למה נאמר אחרי רבים להטות, לערנט מען ארויס פון דעם, לא כהטיותך לטובה הטיותך לרעה, הטיותך לטובה על פי אחד קען זיין גענוג אויך איינס, הטיותך לרעה איז על פי שניים דארף מען נאך צוויי, so twenty plus two איז 22, 22 איז א even number, און א even number קענסטו נישט האבן ווייל ס'איז א בית דין שקול, און ממילא קענסטו נישט האבן קיין הכרעה, ווייל ס'וועט אנקומען דאס מאכן 12 דא, 11 דא און 11 דא, און יעצט וואס טו איך יעצט? דארף איך האבן נאך איינס, ואין בית דין שקול, מוסיפין עוד אחד לייגט מען צו נאך איינס, הרי כאן עשרים ושלושה, האסטו 23 דיינים, וכמה יהיה בעיר, און וויפיל דארפן זיין פון די citizens אין א שטאט, שתהא ראויה לסנהדרין, אז מ'קען מאכן א מיני סנהדרין ביי זיך דארטן, 120, מוז האבן מינימום פון 120, די גמרא איז מסביר exactly, ווייל דאס זענען אלע זענען די leaders, א יעדע community דארף האבן די מינימום פון די פון די מינע מענטשן, ער רעכנט עס אויס דא, ס'דארף זיין אזוי, ס'דארף זיין 23 מענטשן די קליינע סנהדרין, דריי שורות, יעדע פון 23 תלמידי חכמים צו זיצן פאר זיי, 10 מענטשן וועלכע ווערן גערופן בטלנים, וועלכע זיצן אייביג אין בית מדרש, איך בין אמאל געווען דא גראדע אין איינע פון די ווייטע מרחקים אין North Africa, ס'איז א מעשה פאר זיך עקסטער מענטשן, איין טאג וועל איך פארציילן דאס, און דארטן האט מיך ארומגענומען איינער געוויזן אז ס'איז דא דארטן א 10 אידן זיצן אין תהלים, זאגן תהלים twenty four seven, ס'זאל זיין עשרה בטלנים, זאגן זיי א גאנצן צייט דארטן, בייטאג ביינאכט, מען האלט זיי איין שעה'ן shifts, עלטערע מענטשן זיי קומען אהין און זיי האלטן איין זאגן תהלים, עשרה בטלנים. Anyways. ר' נחמיה, ר' נחמיה אומר, ר' נחמיה אומר, מאתים ושלושים דארף זיין 230, 23 times 10, כנגד שרי עשרות, אז עס שטייט אין די פרשה דארטן אין שמות. זאגט די הייליגע גמרא אין סנהדרין ז' עמוד ב', כתיב וואס עס שטייט לא תעשון אתי אלהי כסף ואלהי זהב. זאלסט נישט מאכן קיין זילבערנע אדער גאלדענע געטער, פון די זאכן וואס זענען מיט מיר אין הימל איז שווער, אלהי כסף ואלהי זהב הוא דלא עבדינן. נאר זילבערנע אדער גאלדענע געטער טאר מען נישט מאכן, אבער הא דעץ שרי, א האלצערנע מעג מען יא, אמר רב אשי, רב אשי זאגט, אלהי הבא בשביל כסף, א dime וואס איז געווארן באשטימט, אלהי מיינט אלהים קען מיינען א dime, זאגט ער, א dime וואס קומט וועגן געלט, אלהי בשביל זהב. עס איז דא אפאר טווילער, אה, געווארן באצאלט גאלד אדער זילבער צום מלכות, מ'זאל אים אויפנעמען אלס דיין, דאס איז געווען אזא, מ'האט אים אויפגעסעט, דאס מיינט צו זאגן. רב כי הוה אתי לבי דינא, רב ווען ער פלעגט אריינקומען אין בית דין, אמר הכי האט ער אזוי געזאגט, בראות נפשיה, מיט זיין אייגענע ווילן, אזוי האט ער געזאגט אויף זיך אליינס, מיט זיין אייגענע ווילן, לקטלא נפיק, גייט ער ארויס צום טויט, צו משפט'ן דיני תורה, וואס צוליב א טעות קען ער זיך גורם זיין א מענטש, זאגט ער, ער איז זיך גורם אליינס טויט מיט דעם וואס ער גייט און ער טוט, ער משפט מענטשן, ער קען אמאל judge ן wrongly און ער גייט זיך אליינס דורך דעם אנברענגען אזעלכע פורעניות. וצבי ביתיה לית הוא עביד, אין זיינע אין זיינע פריוואטע ענינים טוט ער דארט אין בית מדרש אין בית דין נישט, וריקן לבית האוהל, און ליידיג קומט ער צו צו זיין הויז צוריק, ווייל ער פארדינט דא גארנישט פון פסק'נען דין תורה, ער פארדינט אפילו נישט פון דעם, ולוואי שתהא ביאה כיציאה, און ער בעט דעם אייבערשטן הלוואי זאל ער ארויסגיין אזוי pure ווי ווען ער איז אהיימגעקומען, און ס'זאל נישט ארויסקומען קיין אומרעכט פון אים. וחזא אמביה בספרא רבא אתריה, ווען רבא האט געזען די גרויסע עולם מענטשן וואס האבן אים באגלייט צוריקגייענדיג פון בית מדרש, אמר פלעגט ער זאגן, כדי זיי זאלן נישט פילן שטאלץ פון די פון די ריזיגן כבוד, אם יעלה לשמים שיאו, אויב זיין דערהויבונג וועט זיין הויך אפילו ביז צום הימל, כגלר לנצח יאבד, וועט ער מיט צייט פארלוירן ווערן ווי מיסט. אויב מיינסט איך בין אזוי גרויס, don't worry, ס'קומט נאך א זעץ דא, און מ'וועט אים אין א קורצע צייט אינגאנצן פארגעסן. אמר רבי אליעזר האט רבי אליעזר געזאגט, מנין פון ווי ווייסן מיר לדיין שלא יפסע על ראשי עם קודש, אמאל איז געווען אז מ'האט געזיצן אויף די ערד און דער דיין איז געזיצן אינמיטן, האט מען געזאגט מ'טאר נישט אריינוואקן אין די דיין און טרעטן אויף די, עס אויסקוקן ווי זיי טרעטן אויף די קאפ. שנאמר ולא תעלו במעלות, זאלסט נישט גיין אין די הויך מיט די קעפ פון מענטשן, און סמוך ליה נאכדעם שטייט ואלה המשפטים, אז אויך פאר די דיונים איז געזאגט געווארן אז זיי זאלן נישט וואקן אזוי. פרעגט די גמרא אשר תשים, וואס מיינט אשר תשים? זאלסט עס לייגן פאר זיי? אשר תלמדם בו, ער האט געזאגט אלה המשפטים אשר תלמדם אז זאלסט זיי אויסלערנען, אמר רבי ירמי' ואיתימא רבי חייא בר אבא, אלו כלי דיונים, דאס איז א, זאלסט זיי פארלייגן דארטן א די tools. וואס הייסט? רב הונא כי הוה נפיק לדינא, רב הונא ווען ער איז געגאנגען צום בית דין פסק'ן תורה, אמר הכי פלעגט ער אזוי זאגן, מען דארף האבן א tool box, אפיקו לי מנא חניתאי, ברענגט מיך ארויס די פלים, די pool, מיין tool box, מיין set, מיין kit, מיין דיין kit, יעדער דיין האט געהאט א kit, אזא נר מצוה kit, אזא דאס, מקל, א שטעקן, רצועה, א ריץ צו שלאגן מלקות, שופרא, צו לייגן אין חרם, וסנדלא, און א sandal צו מאכן חליצה. so די אלע זאכן מ'זאל נישט דארפן יעצט זוכן ווי האב איך ווי וואס דארף איך האב די גאנצע וואס? איך הער נישט. נעם ארויס דעם פסוק. אויך אפשר אפצושרעקן. okay. שטייט אין פסוק שמוע בין אחיכם ושפטתם, ס'איז א וויכטיגע זאך, מ'דארף עס וויסן היינטיגע צייטן די דיינים האבן כמעט פארגעסן פון דעם. שמוע בין אחיכם, חס ושלום איך רעד נישט קעגן די דיינים וואס זענען ערליכע. ושפטתם. מ'דארף אויסהערן, דארף מען אויסהערן אמר רבי חנינא, רבי חנינא זאגט, אזהרה לבית דין, ס'איז א ווארענונג פאר די דיונים, איך זאג עס נישט, די גמרא זאגט עס, שלא ישמע דברי בעל דין קודם שיבא בעל דין חברו, אז מ'זאל נישט אויסהערן איין זייט פאר יענער קומט אן, פלוצלינג גייט ער קומען ארויס א קול קורא אדער גייט קומען ארויס א פלא הזמנה, און מען הייבט זיך שוין אן צו, האסטו געהערט מיין צד אפילו? ער האט שוין א גאנצע pre-meditated opinion אויף יענעם, ער איז א שייגעץ ווייל ער קומט נישט, א מסרב, האסט גערעדט מיט יענעם בכלל? אה ניין? וואס זאל יענער האט מער okay נישט אין שבת גערעדט. ואזהרה לבעל דין שלא יתן דבריו לדיין קודם שיבא בעל דין לכאורה זאל נישט אריינקומען פארציילן קודם און געבן אפ אלע זיינע טענות קרי ביי נמ שמוע שמע בין אחיכם ענק בעלי דינים זאלן לאזן הערן די טענות צוזאמען ווארט זאלן ענק אלע זיין צוזאמען און דעמאלס זאל יעדער איינער זאגן אין front פון אנדערע כתיב ס'שטייט אין איין פסוק ואצוה את שופטיכם בעת ההיא כ'האב באפוילן ענקערע שופטים אין יענע צייט וכתיב ואצוה אתכם בעת ההיא, אמר רבי אלעזר בן סמבלא, אזהרה לציבור, שתהא אימת דיין עליהן, די מורא פון דיין זאל זיין אויף זיי, די אידן זאלן מורא האבן פון דעם דיין, ואזהרה לדיין, שיסבול את הציבור זאלן קענען פארטראגן די טרחות פון די אידן, עד כמה, וויפיל דארף מען זיך, וויפיל דארף מען שוין ליידן פון דעם ציבור? אמר רבי חנן, אם סיים שבתאה, כאשר ישא האומן את היונק, איינער וואס ציט אויף א קינד, יא, ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, ס'איז, מ'דארף זיך אנלאדן אויף דעם, אזוי איז ער אויך, אז די קינד גייט אים דא שטויסן און דא געבן אזוי טון יענץ, דארף ער אויך דעם קינד, דארף, דער דיין דארף ליידן אביסל פון די אידן, אזוי ווי פון איינער וואס ציט אויף א קינד. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, דער זוהר גייט יעצט רעדן וועגן די language וואס די תורה רופט אן, ששת ימים תעשה מלאכה, זעקס טעג זאל מען טון א מלאכה, לכאורה וואלט מען קען מיינען דא, אז פונקט אזוי ווי ס'שטייט ביום השביעי ישבות, אבער יום השביעי שבת ונפש, אדער עס שטייט איבעראל שטייט אז זעקסטע טאג דארף מען, זיבעטע טאג דארף מען רוען, און דא שטייט ששת ימים תעשה מלאכתך, אפשר איז דאס א הלכה אז מ'מוז האבן א דזשאב, העלא? זעקס טעג דארף מען ארבעטן, ששת ימים תעשה מלאכתך. דאס איז איין question, נאך א זאך question, עס שוין זעהן וואס ער גייט זאגן, שטייט נישט אז. בששת ימים עשה השמים, כי ששת ימים עשה השמים ואת הארץ, זעקס טעג האט דער אייבערשטער געמאכט די הימל און ערד, שטייט נישט אין זעקס טעג האט דער אייבערשטער געמאכט די הימל און ערד, שטייט זעקס טעג, כי ששת ימים, ווייל די זעקס טעג האט דער אייבערשטער געמאכט די הימל און די ערד, וואס הייסט די זעקס טעג, וואס מיינט דאס? אונז גיימיר אריינקוקן אביסל טיפער אין דעם, און זען וואס דאס מיינט די זעקס טעג, sometimes it's not the way it looks like און ס'איז sound, זעקס טעג פשוט פשט מיינט plain זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג פרייטאג שבת קודש, דאס איז זעקס טעג ביז שבת. דא קומט ער זאגן אז ס'איז דא נאך א זאך אזוי ווי מ'האט שוין אמאל גערעדט, ווען מ'רופט דעם בעל שם טוב אור שבעת הימים, מיינט עס נישט צו זאגן די ליכט גייט פון זיבן טעג, ס'מיינט צו זאגן די זיבן ספירות, וואס די הייליגע ספירות וואס די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט דעם. און אהא, איינמאל מ'הייבט שוין צו הערן אז דאס האט זיך מיט ספירות, קען מען שוין זען, פרעגט זיך נאך א מורא'דיגע קשיא אבער, אז מ'רעדט פון ספירות, ספירות איז דאך קודש קדשים, ספירות איז הייליג, וויאזוי קענסטו רופן חול, די זעקס טעג רופסט זיך אן ימי החול, פארוואס רופסטו אונז ימי חול? לאמיר אריינקוקן אינעווייניג. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, פרשת אמור, צדיק ד', חלק ג', עמוד ב', ששת ימים תעשה מלאכה, זאגט ער ששת ימים מאי עבידתייהו, וואס איז די מעשה פון די זעקס טעג? דאס איז דאס א איז דאס א באפעל אז מען דארף טון אן עבודה? אז מען מוז ארבעטן זעקס טעג? וואו! דאס איז א דאס איז א שרעקליכע מורא'דיגע זאך, דאס דארף מען זיך נעמען צו די ארבעט דא. אמר רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, ניין דאס איז א טיפערע זאך, כתיב וואס שטייט אין די פסוק, כי ששת ימים עשה השם את השמים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש, ולא כתיב בששת, ס'שטייט נישט אין זעקס טעג, והוקמי' מ'האט דאך שוין פעסטגעשטעלט אז וכל יומא ויומא עביד עבידתי' ואקרין יומי מלאכה, אז דא רעדט מען פון די העכערע ספירות, די זעקס טעג אזוי ווי מ'האט גערעדט, גערעדט מען פון די העכערע ספירות פון חסד ביז יסוד, זונטאג איז חסד ווערט אנגערופן חסד, מאנטאג ווערט אנגערופן גבורה, תפארת, היינט האלט מען שוין ביי נצח, הוד, יסוד, ביז לאנג ס'קומט אן יסוד, און אן יסוד מיט מלכות דארף מען connect ן six seven, יסוד מלכות מיינט צו זאגן פרייטאג און שבת, so זאגט ער אזוי, כל יומא ויומא עביד עבידתי', יעדן טאג טוט זיך זיין עבודה, זיין מלאכה, וואס טייטש די טאג פון זונטאג ווערט אנגערופן ווערט טוט די עבודה פון חסד, די הייליגע ספירה פון חסד, און די צווייטן טאג איז גבורה און ווייטער, ואיקרון זיי ווערן אנגערופן יומי מלאכה, ס'טוט זיך עבודה, ס'טוט זיך אן ארבעט, ממילא ווערט עס אנגערופן יומי מלאכה, נישט א ארבעט as in work force, נאר ס'טוט אן עבודה, די עבודה פון די ספירות זענען activated. אמר רבי יצחק האט רבי יצחק געזאגט אזוי, אי הכי אמאי איקרון ששת ימי חול, אויב זענען דאך הייליג, די ספירות זענען דאך קודש, פארוואס רופסטו זיי אן חול, אמאי חול? אמר רבי יוסי האט רבי יוסי געזאגט, השתא איתנהג עלמא על ידי דשליחייהו, ווייל יעצט פירט זיך די וועלט, די אייבערשטער האט איבערגעגעבן אז ס'איז דא שליחים אזוי ווי וואס ס'ווערט מלובש אין א מלאך מט"ט וואס איז אין עולם היצירה, אבער עכט פון יסוד פון מקורו קומט עס פון עולם האצילות, איז במילא די עולם האצילות איז ממש קודש, און די וואס איז שוין געווארן איבערגעגעבן אין אזא לבוש אזוי ווי ווערט עס אנגערופן חול. בגין כך יומי חול איקרון, רב חייא אמר רב חייא זאגט א אנדערע זאך, פארוואס ווערט עס אנגערופן ששת ימי החול, בגין דשרי למיעבד בהון עבידתא, און מען מעג מאכן אין די טעג א מלאכה, בגין דא לא איקרון קודש ווערט עס נישט אנגערופן קודש, און מאן דלאו איקרון קודש, און א זאך וואס ווערט נישט אנגערופן, חול איקרון ווערט אנגערופן חול. אינטערעסאנטע זאך, אזוי ווי איך האב אמאל געהערט איינער וואס איז געווען ביי ליובאוויטשע פארברענגען, און ער האט געהערט די גאנצע צייט ווי ער זאגט ביי אונז איז אזוי און אזוי, ביי אונז, האט אים איינער געפרעגט וואס הייסט דאס ביי אונז, זאגט ער ביי אונז פירוש דהיינו ניט ביי אייך, ביי אונז, ניט ביי אייך, וואס הייסט, וואס הייסט זאגט ער, דלאו איקרון קודש איז נישט הייליג, חול איקרון, דאס מיינט צו זאגן אז ס'איז נישט אז ס'איז אז ס'איז נישט הייליג, ס'איז נאר לעומת זה ווערט דאס אנגערופן חול, ווייל דא איז זקנה חבריא בהבדלה בין קודש לחול, וועגן דעם האט מען מתקן געווען אז מען מאכט הבדלה זאגט מען המבדיל בין קודש לחול, שבת ווערט אנגערופן קודש און מען טאר נישט מאכן קיין מלאכה, אבער די זעקס טעג פון די וואך, כאטשיג זענען אויכעט הייליגע הויכע מידות, אבער וויבאלד מען מעג דעמאלטס מאכן א מלאכה, לגבי קודש ווערט עס אנגערופן חול. פרעגט ער מאי הבדלה הכא, וואס זאל מיך לאזן הערן דא הבדלה דא? אז די ימי החול וואס זיי זענען די ספירות, פארוואס איז מען מבדיל? פארקערט, מען דארף מייחד זיין, six seven, מקשר זיין. ענטפערט ער, אלא קודש מילה בגרמיה די קודש אליינס איז א זאך אליינס וואס איז הייליג, וואס קומט מיר צו ווייזן אז די קדושת שבת איז א זאך פאר זיך אליין, שבת איז איינע, וואס דעמאלטס איז מקבל פון מידת החכמה וואס איז העכער פון אלע ספירות. ווייל אלע זעקס ספירות איז מען איז מען איז מען מקבל פון חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד. אבער שבת קומט פון א העכערע פלאץ פון חכמה, און דאס ווערט אנגערופן קודש, אזוי ווי חכמה ווערט אנגערופן קודש, ושאר מיני אסיום, און און אלע אנדערע טעג קומט ארויס פון איר חסד ביז יסוד, קומען פון אים, פון דעם חכמה, און זיי זענען, זיי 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 ברענגען, זיי ברענגען דאס, זיי זיי, אזוי ווי שטייט כל ברכאן לעילא וסתא ביום השביעי תליא, ווייל דא אילן לעבודה, און וועגן דעם, די אלע זענען די ימי החול זענען א מלאכה וואס זענען נישט מקבל פון מדת החכמה, ואילן לנטרא, אבער די שבתות זענען צו פארשמירה פון מלאכה, מען טאר נישט מאכן קיין מלאכה, ווייל דאס איז מקבל פון די מדת החכמה וואס איז אויף א הוילטע העכערע פלאץ, און ממילא דארט איז נישטא קיין מלאכה, און דארטן איז אלעס במנוחה. ואימתי אשתכח נטירה בי, ווייסט ווען ס'געפינט זיך די שמירה, אויך אין די ימי חול, כד זמינא מקודש, וואס איז אנגעגרייט פון קודש, וואס איז מקבל פון שפע פון מדת החכמה וואס דארט איז מקום מנוחה, ווען איז דאס? אין יום טוב. און וועגן דעם דעמאלטס טאקע האט מען טאקע מתקן געווען אז מען זאגט נישט בין קודש לחול, נאר זאגט המבדיל בין קודש לקודש, ברוך אתה אדוני ש ו, א מורא'דיגע feeling דעמאלטס, אז ס'איז אויך א הבדלה אבער ס'איז נאך אלץ הייליג און הייליג. ושם גייען מיר לכאורה אמר רבי יהודה, חדוותא און נטירה און תריסא דיומא דשבתא על כולהו, די שמחה און די שמירה פון טאג פון שבת איז אויף אלעם, עס גייט ארבעט אויף עם, פארוואס? בגין דהאי יומא מתעטר באבא ואמא, די טאג איז מתעטר פון אבא ואמא וואס ווערט אנגערופן חכמה און בינה ווערט אנגערופן אבא ואמא, ותוסיף קדושה על קדושתיה, און דאס איז מוסיף הייליגקייט אויף זיין קדושה, מה דלא אשתכח הכא בשאר יומא, וואס געפינט זיך נישט אין די רעגולער זונטאג צו זונטאג מאנטאג ביז פרייטאג טעג. דהאי דהאי מילה קודש, ווייל די ווארט קודש איז איז שבת האט די ווארט קודש, ואתעטר בקודש, און ס'איז זיך מתעטר מיט די מיט די הייליגע ספירה וואס הייסט חכמה וואס איז אנגערופן קודש. אוסיף קדושה על קדושתיה, איז עס אנגעפילט מיט קודש, און ס'באקרוינט זיך מיט חכמה ווערט אנגערופן קודש, מילא לייגט עס נאך, מ'איז מוסיף נאך קדושה אויף איר קדושה. בגין כך, דעריבער, האי יומא חדוותא דעילאה ותתאה, דאס איז א טאג וואס עס האט א שמחה פון די אויבן, די גאנצע אלע פון אויבן און פון אונטן, אלע פרייען זיך מיט דעם. אבער אזוי ס'שטייט אפילו רשעים כולהו חדאין בהו, אפילו רשעים פרייען זיך דעמאלטס, אזוי ווי אונז מיר יעצט זעהן, מלא ברכאן בכולהו עלמין, ס'איז אנגעפילט מיט ברכות אין אלע וועלטן, כולהו מינייהו אתקינו, אלע ווערן געפיקסט און מתקן דורך דעם, אדער איז דא נאך א גרסה אתזינו, זיי ווערן געשפייזט בהאי יומא נייחא דעילאה ותתאה, אין די טאג איז דא א מנוחה סיי אויבן און סיי אונטן, האב איך געהערט פון מיין טאטע אמאל זאגן אלה תולדות נח נח, זאגט ער ווייסט וואס איז נח די נח די נייחא דא רעדט מען אז לעילאה ותתאה אז סיי אויבן אין אלע וועלטן און סיי אונטן איבעראל איז דא א רואיגקייט א נחת א מנוחה. בהאי יומא, אין דעם טאג, נייחא דחייבי דגיהנם, רוען אויך אפילו די זינדיגע וואס זענען אין גיהנם. א משל איז צו דעם, למלכא דעבד הילולא לבריה יחידאה, א מלך האט געמאכט א גרויסן שמחה א חתונה פאר זיין בן יחיד. עס איז געווען א מורא'דיגע שמחה, עיטר ליה בעיטורא עילאה האט אים געקרוינט, ער האט אים געגעבן א א באקרוינט מיט א מיט א title as the duke of the prince of, וויאזוי הייסט עס נאר דארטן, מנה ליה מלכא על כולא האט אים געשטעלט ער זאל זיין די מלך אויף אויף אלע דארטן, בהאי יומא חדוותא דכולא, יענעם טאג איז געווען א שמחה פאר די גאנצע לאנד, יעדער האט זיך געפרייט, מען איז געגאנגען, דער עולם האט זיך געדרייט מיט flags, און מ'איז געווען מורא'דיגע שמחה, מען האט נישט געארבעט דעמאלטס, ס'איז געווען א מורא'דיגע שמחה. חד סנטירא דאתפקיד על דינא דבני רשעים, ס'איז געווען איין סענעטער, סנטירא א סענעטער, איינער אזא א שוטר, א סענעטער, וואס ער איז געווען בעל הבית אויף אלע וואס האבן געזינדיגט, אלע וואס האבן געטון, וואס האבן געווארט אויף זיי שטראפן. ס'איז געווען דבעין דהוה בידיה גוברין ג'וברין, ער האט געהאט ביי זיך מענטשן, גוברים, דבעין קטילא, וואס האבן געדארפט ווערן געהארגעט, קטל, די גאנצע קאטאליש, קאטויליש, זענען געקומען פון די ווארט געהארגעט, קטילא. so ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געווען on death row, מען דארף זיי הרג'נען. און נאכדעם געווען גוברים, וואס איז נישט געווען אזא שלעכטע זאכן אז ס'קומט זיך מיתה פאר זיי, but דבעין להלקאה, ס'האט געווארט אויף זיי צו באקומען מלקות. און זיי האבן געציטערט די גאנצע צייט, ס'איז געווען אזויפיל נעגעטיוו זאכן וואס האט אפגעווארט פורעניות פאר זיי. אבער בגין יקרא דהאי יומא, וועגן די כבוד פון דעם טאג, דחדוותא דמלכא וואס איז געווען די שמחה פונעם מלך, האבן זיך אלע מיטגעפרייט, שבק דינו, האט ער נאכגעלאזט דעם משפט ונטה לחדוותא דמלכא, און האט געהיטן דעם שמחת המלך, כדי נישט מצער צו זיין קיין שום מענטש, ווייל ס'איז יעצט א חדוה פונעם קעניג, האט מען יעדן איינעם געלאזט ארויסגיין דעמאלטס און בארואיגן זיך, נאכלאזן די אלע scary זאכן. כך ההוא יומא, די זעלבע זאך איז דעם טאג, וועלכע טאג? שבת קודש, הילולא דמלכא מטרוניתא, דעמאלטס איז א הילולא פון קודשא בריך הוא ושכינתיה, חדוותא דאבא ואמא עילאה, ס'איז אזא מין שמחה פון די גאנצע, פון חכמה און בינה איז דא אויף דעם, חדוותא דעילאין ותתאין, ס'איז א שמחה סיי אויבן אין אלע אויבערשטע וועלטן און סיי דא אונטן, בחדוותא דמלכא כולהו חדוין אין דעם שמחה פונעם קעניג פרייען זיך אלע ולא אצטער בהון און מ'וויל נישט קיינעם מצער זיין, הדא כתיב אויף דעם שטייט וקראת לשבת עונג. wow, עונג איז מיינט נישט סתם מ'גייט גיין פאר עונג, מ'גייט האבן popcorn, נאר עונג איז א מורא'דיגע הויכע מדריגה, אזוי ווי אין ספר יצירה שטייט דארטן אין למעלה, וויאזוי שטייט אינעווייניג האסט עס דא אויפגעמישט? אין למעלה מעונג ואין למטה מנגע. אין למעלה מעונג ס'נישטא קיין העכערע זאך ווי עונג, און אין למטה מנגע, נגע איז די negativity, עונג איז enjoyment, bliss, די highest level פון פון עפעס השתוקקות פון געשמאק, און דאס שבת קען אנקומען צו די די העכסטע level פון דעם, און ווען איינער טראסקעט נעבעך אראפ קומט מען צו צו נגע, וואס איז די חילוק צווישן דעם און א און א היינטיגע וועג צו קענען פארשטיין? ווען איינער איז אליין, are you lonesome tonight, ביסט אינגאנצן אליינס, ביסט האסט נישט קיינעם דא, דאס איז נגע, פארוואס? ווייל א נגע שטייט בדד ישב, טמא טמא, מחוץ למחנה, טמא טמא יקרא, ס'איז אלעס negativity, און דאס איז די lowest place ווי א מענטש קען גיין, און bliss איז דאס איזש שבת, ווען מ'איז צוזאמען, ווען מ'זיצט באחדות, יעדער צוזאמען, מ'זינגט צוזאמען, פארברענגט, מ'עסט, וואס איז דאס מיינט צו זאגן אז ס'איז די העכסטע level, מאי עונג, וואס איז עונג? דער עונג לא ישתכח אלא לעילא, באתר דקודש עילאה שרא, דער עונג, די אמת די עונג, געפינט זיך נישט נאר אויף א פלאץ, אויף אזא הויכע פלאץ, אין א פלאץ וואס איז וואס איז אזוי ס'איז אזוי הייליג און אזוי הויך, וואס דארטן רוהט חכמה און בינה וואס ווערט אנגערופן קודש, כמה דאת אמר אז תתענג על השם, דאס איז חכמה און בינה וואס איז נאך פאר די זעיר אנפין וואס ווערט אנגערופן השם, די י' ק' ו' ק', דאס איז די זיבן די זעקס, so פאר דעם איז חכמה, so דאס מיינט צו זאגן אז דאס איז אויף א העכערע level, און דא האט ר' דובער'לע געוויזן דא א אינטערעסאנטע זאך, אז ס'איז דא מח, לב און כבד. יא, מח איז טראכטן, די thoughts, לב איז די הארץ, צו פילן, און כבד איז די לעבער, די רצונות. און מח, די עין איז כנגד מח, וואס איז, דאס איז חכמה, און די נון איז תפארת וואס איז קעגן לב, און די גימל איז נצח הוד יסוד מלכות וואס איז כבד. אויב ס'איז aligned די עין נון גימל, אדער עידן נהר גן, דאס איז מח, הארץ און body, דאס איז aligned, דאס איז די גרעסטע bliss, אויב דיין מח איז שליט, און אויף דיין הארץ און דיין body, דאס איז די most alignment, דאס איז ממש bliss, דאס איז עונג, עידן, נשמה, גוף, נפש, רוח, נשמה, די אלע זאכן דאס איז aligned, חס ושלום אויב ס'ווערט די נון גימל נאכדעם די עין, די לב קאנטראלט, אוי אוי אוי, די מח איז אין די bottom און ס'איז נישט דא, האט נישט קיין שום קאנטראל דא, קען מען אריינפאלן אין די lowest place פון נגע, און דעמאלטס קען מען זיך נישט זעגן, מען טרעפט זיך אליינס, מען פילט נישט, you don't feel די, איז די opposite פון bliss. איך טו ווי בשם זאגן אז א מענטש מיינט, ס'דא מענטשן וואס זיי enjoy ען שבת, אז שבת, נע, נישט עסן און נישט קיין נישט קיין survival needs און אויך נישט קיין תפילה וואס איז בלב. איך וויל מח. איינער זאגט ניין מיך איז שבת נאר די נאר וואס דאס איז די מידות שפירן גוט און פארברענגען מיט מענטשן, אנדערע זאגן איך ווייס נישט נישט דאס און נישט דאס איך enjoy נאר די food מיט די זאכן, סאו דאס הייסט נאכנישט קיין עונג שבת, ס'איז שבת, עונג שבת, אלע דריי, ס'נישט קיין סתירה מיט גארנישט. הערליך. דהאי עונג על השם היא, והאי יומא דהיא הילולא דמלכא, און דער טאג איז א שמחה פארן קעניג, פארן הייליגן מלך, דאס אתר בהאי אתרא דעונג, וואס איז זיך מתעטר מיט די בחינה וואס הייסט עונג, הדא דכתיב, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן וקראת לשבת עונג, אזוי ווי ס'דא מענטשן וואס זאגן לכבוד שבת קודש, ס'דא מענטשן וקראת לשבת עונג, enjoy עס, מה דלא אשתכח הכא בשאר ימים, אין אלע אנדערע טעג געפינען זיך נישט אזוי דאס, דאס טרעפט מען נישט דארטן. בהאי יומא וועגן דעם אין דעם טאג תלת סעודתין בעיין בני מלכא לזמנא, די בני המלך וואס אונז זעמער דאס, דארפן אנגרייטן די דריי סעודות וואס איז קעגן טאקע די די דריי ספירות, קעגן די דריי. חכמה און תפארת און נצח און מלכות, אדער. מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג און שבת. ס'איז דריי סעודות. די דריי סעודות איז קעגן דאס וואס מ'האט שוין געלערנט פאריגע וואך, קעגן תורה נביאים כתובים, קעגן יצחק יעקב, קעגן דאס, אלע מיני זאכן, אבער דאס איז וואס מ'ברענגט דא לצדד, בשורה בגין יקרא דמלכא, פארן כבוד פון מלך, כמו דאקימנא, אזוי ווי מ'האט שוין אסאך מאל געלערנט די זאכן. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות תפילה פרק ג', טעה טאמער איינער טועה געווען, הלכות תפילה, טעה ולא התפלל שחרית, ער האט נישט געדאווענט שחרית, ועבר חצי היום, אוי אוי אוי, ס'איז אריבערגעגאנגען א האלבע טאג, התפלל מנחה שתיים, never give up, דאווענט מתפלל מנחה צוויי מאל. ראשונה אבער, די ערשטע תפילה זאל זיין תפילת מנחה, והשניה די צווייטע תפילה תשלימה שחרית, זאלסטו משלים שחרית. טעה אויב ער טועה געווען ולא התפלל מנחה עד ששקעה החמה, התפלל ערבית שתיים, זאל דאווענען צוויי מאל ערבית, ראשונה ערבית ושניה תשלימה מנחה. טעה אויב ער טועה געווען ולא התפלל ערבית עד שעלה עמוד השחר, מתפלל שחרית שתיים, ראשונה שחרית, והשניה תשלימה ערבית. טעה ולא התפלל לא תפלה זו, ולא תפלה סמוכה לה, אינו משלם אלא אחרונה בלבד נאר די לעצטע אליינס. כיצד? טעה ולא התפלל לא שחרית. ער האט נישט געדאווענט קיין שחרית, ולא מנחה נישט קיין מנחה. מתפלל ערבית שתיים קען ער דאווענען ערבית צוויי מאל, ראשונה ערבית ואחרונה תשלימה מנחה, אבל שחרית אין לה תשלימה, שכבר עבר זמנה, וכן בשאר תפילות. סעיף ג' הורה פונעם שתי תפילות, ער געהאט פאר זיך צוויי תפילות, של מנחה ושל מוספין. מתפלל של מנחה ואחר מתפלל של מוספין. זאל דאווענען קודם די מנחה נאכדעם מוסף. יש מי שמורה שאינו עושה בציבור כן, כדי שלא יטעו, אז מ'זאל זיך נישט טועה זיין, און מ'זאל געוויסן אלעמאל אז מ'דארף מאכן דאווענען מנחה פאר מוסף. מוסף פאר מנחה. זאגט די הייליגע מוסר פון ספר חסידים, מ'רעדט פון מוסף גייט מען רעדן מוסר. אז וואס? יא יא. מ'גייט עס זיך שטעלן מנחה. א שיעור בציבור איז פארשפעטיגט, יא יא. אמת, א עושה בציבור, דא שטייט דא, מי שאינו עושה בציבור קיין. זאגט דער הייליגער מוסר ספר חסידים סימן קט, אם עמד אדם בדבר מצוה, אויב א מענטש האט אייביג געטון א מצוה אל יחזיק טובה לעצמו, זאל זיך נישט גרויס האלטן און מיינען יעצט קומט זיך אים מורא'דיגע גרויסקייט, איך בין א מורא'דיגע גרויסער בר מצוה איך בין, ולימא כמה חסיד אנא, קוק וואס א גרויסער חסיד איך בין, אלא. און טאמער איינער זאגט אים וויי וויי ווי דו ווייסט דו ביסט אזא מין בעל חסד ביסט אזא מין בעל צדקה ביסט אזא מין זאל ער זאגן תודה לאל תודה לאל זאג אלע גלייך פוינטן ליתן תשבחות והודאות למקום ישתבח ויתהלל ישתבח שמו לעד ישתבח שמו לעד אין ארץ ישראל קען מען זען אסאך מאל זאגט אים שכוח זאגט אים שכוח פאר דעם ישתבח שמו לעד דאנקען דעם אייבערשטן פאר דעם. אזוי ווי אברהם אבינו געטון, ווען מענטשן זענען געקומען צו אברהם, און מ'האט געזאגט, wow אברהם, די עסן איז delicious! זאגט ער, ס'איז נישט איך. אה okay, ביסט גערעכט, Mrs. אברהם, שרה, די עסן איז delicious! זאגט שרה, no, נישט איך. אוי, עטס האטס א שעף? ניין ניין, ישתבח שמו לעד. ווער איז שמו? ס'דא א באשעפער אויף די וועלט. אה, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. און אלעס טוט ער פירן, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און אן אים קען גארנישט פאסירן. אלעס איז דער באשעפער, און איינמאל מען כאפט אז אלעס איז פארט פון דארטן, און נישטא קיין גאווה אפילו, ס'איז נישטא קיין דאס, ווייל מען זאגט שכוח, יא שכוח אז איך האב, אז אזוי ווי ער זאגט דא, ליתן תשבחות ולהודאות למקום ישתבח ויתהלל זכרו שהצילהו מחטאו לפניו, האט מיך געראטעוועט פון זינדיגן פאר אים, אשר בידו להטות לבו לאשר יחפץ, ווייל ס'איז אין זיין אין די האנט פונעם אייבערשטן צו מאכן מיין הארץ מיין הארץ פון מענטש וואס ער וויל, שנאמר וואס ס'שטייט פלגי מים לב מלך ביד השם, אזוי ווי א קוואל וואסער קען מען דאך ציען די וואסער ווי מען וויל, אזוי אין די הארץ פון די קעניג איז די האנט פונעם אייבערשטן ואומר ואחסוך גם אנכי אותך מחטוא לי, דארט האט דער אייבערשטער געזאגט צו אבימלך, איך האב דיך אויך צוריקגעהאלטן, איך האב דיך נישט געלאזט זאלסט זינדיגן מיט צו מיר. כל שרוצה לשוב בתשובה, יעדער וואס וויל טון תשובה, ולהיות במידת החסידות, און ער וויל זיך פירן מיט חסידות וירצה און ער וויל, להשיג פארשטיין עומק הליכות הבורא, צו פארשטיין די deepness, די deepest of the deep, ועומק כבודו און טיפקייט פון זיין כבוד, אל יכנס האדם הזה, זאל מענטש נישט אריינגיין אין די זאכן, אלא אם נפש רצון טוב ולא כעס. חוץ אויב איז א מענטש מיט א גוטן ווילן אן כעס, ויעזוב שיחת בני אדם, ער זאל פארלאזן די שמועס פון מענטשן, ושעשועי ילדים, און קינדערישע פרייליכקייט, ומלהשיחם אשתו, אלא בשעת המעשה. ולהיות זהיר במצוה קלה כבחמורה זאל זיך היטן פון די גרינגע מצוות אזוי ווי ער טוט פון הארבע מצוות, ולהיות זהיר ולקום לפני הזקן זאל זיך היטן און האבן רעספעקט פאר א עלטערע מענטש, אפילו מאה פעמים בל יעלה למעשה אפילו הונדערט מאל זאל עס נישט זיין קיין pressure פאר אים זיך אויפצושטעלן און צו געבן רעספעקט פאר א עלטערע מענטש, באהבת הבורא, פארוואס? וועגן ער האט ליב דעם אייבערשטן. ווען מען קען connect ן צו דעם אז איך טו אלעס ווייל איך האב אזוי ליב דעם אייבערשטן, דעמאלטס אלעס ווערט aligned, אלעס שפירט זיך אנדערש, דער שבת איז אנדערש, מען קומט נישט צו צו קיין גאוות, מען קומט נישט צו קיין עבירות, מען קומט נישט צו אלע זאכן, און אזוי ווערט מען געבענטשט און באלויבט און באדאנקט אין אלע גוטע זאכן. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן! אמן!